Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM kana watinda nesa na watũa nesa. Kuma ĩla twatianie mwaka mũvĩtu, yu nĩtwooka ĩngĩ mwaka mweũ wa 2026. Ũmũnthĩ twĩ matukũ 18 mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũsu wa 2026. Kĩlungu nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, na twatiana mwaka mũvĩtu naku yĩtwekiwa yĩ mwaka ũũ tũkaendeea. Na ĩndĩ twaĩle kwĩthĩa tũnambĩĩe wa kyumwa mũvĩtu, ĩndĩ nũndũ wa o mathĩna manaĩ vo ma kĩ-mĩtambo, wesa ĩthĩa yu tũyambĩĩa, ĩndĩ ĩkũmbĩ nĩtwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩno nĩyo ĩkũmbĩ ya mbee ya mwaka wa 2026. Ala mwĩthĩĩtwe mũikũlya, ĩndĩ Erasco wavingie ĩkũmbĩ? Aiee, ĩkũmbĩ yĩvisa ũvingĩka, twambie ĩkĩa koma o kidogo, ĩndĩ yu nĩtwooka, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwatwaĩĩsye kĩla twĩthaa tũtwaĩĩsye. Lilikana yu ũsakũani nĩ mwaka ũkĩte, nĩ mwaka ũũ tũendete. Tila tũnasya ũsakũani wĩ mwaka wa 2027, yu vatielye myei vakuvĩ 19 nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwalika nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Ũteti no ũendee na kwĩkinyĩĩa, ngala sya ũteti no siendee na kuma, na ĩndĩ ũmũnthĩ nenda tũsyaĩĩsye mũno mũno ngalĩkonĩ ĩno ya ũlei kana ũvinzani, United Opposition. Twĩna makũlyo kauta ngalĩkonĩ ĩsu, nĩngũtavya itumi nĩsyo syĩva. Ĩndĩ kwa oyu, lika ĩkũmbĩnĩ, tũvose nesa kwa ũndũ twĩkaa, ũsembe nthĩnĩ wa YouTube yitũ Mũtongoi TV, Soko FM Official, ũsubscribe, na ĩndĩ wĩtia ũtũmani waku vau. Na mũtandaonĩ witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi TV Facebook na Mũtongoi FM. Lilikana kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ no tũneenany'e ĩngĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa X at Mũtongoi TV KE, at Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yu ũneenany'a nĩ ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku. Ũyona ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩkwatene, o tondũ yĩtawa United Opposition, wona nĩkwatene. Itumi sya ũkũlyo nĩ oyu mĩtũkĩ nĩkwĩthĩĩtwe na maũndũ kauta methĩĩtwe maikĩtĩka ngalĩkonĩ ĩsu ya ũlei, na mũno mũno vaa kyamanĩ kya DCP kĩla kĩtongoew'e nĩ Rigathi Gachagua. Amwe ma anyanya make ala methĩĩtwe vakuvĩ nake nĩmethĩĩtwe maimũtia na kũlika kambinĩ ya President William Ruto. Nake President Ruto ngalĩkonĩ ĩngĩ nake aendee na kwĩkya mbeke mũno ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Kwĩ ĩyo atindie Nyeri, Nyeri nĩkw'o kwa Gachagua, na mũnyanya wa vakuvĩ wa Gachagua, ngavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga, ethĩĩtwe ayatĩanĩa na President, ona nginya akasya President akũna maũndũ ala wathanĩte nĩ two term. Kwoou ũsu nĩ ũmwe wa mũnyanya wa Gachagua ũkwoneka ta wambĩĩe kũsyokea ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya President. Easya asakũĩtwe na kyama kya UDA, kwoou we kwa oyu ethũkũma na President Ruto. Kwĩ ayumbe aingĩ, amwe maĩ ayumbe manatwaa mena Gachagua, kwa ngelekany'o, Gathoni wa Muchomba, Karemba, Koimburi, George Koimburi, katĩkatĩ wa atongoi angĩ nĩmambĩĩe kwĩvetanga kyamanĩ kya DCP. Tũkĩte ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, twĩkwatany'a DCP na anyanya ala angĩ ta Wiper. Kwĩ ĩyo nĩwonie mwandĩki mũnene wa kyama kya Wiper, ũla nĩ Shakila Abdalla, e vamwe na atongoi angĩ ma kuma kũya Lamu, nĩwĩthĩiwe methĩiwe mayumya ũneeni mũkalĩ mũno na mamũtũla mũtĩ Gachagua. Gachagua vau ĩtina nũnaneenete ndeto ila noonekie ta sya kwenda kũetwa kavila kũya Lamu, ayasya kana mbaĩ ĩmwe nĩyo yaĩlĩte ũsakũwa kuma kĩvĩla kya ngavana nginya kĩvĩla kya MCA, na atongoi asu maleana nakyo mũno. Kwoou SG wa Wiper, ũla nĩ Shakila Abdalla, aumĩte kauntinĩ ya Lamu, na nĩ seneta mwoloote, nĩmethĩiwe maitũla mũtĩ mũno Gachagua ĩũlũ wa ũneeni ũsu wake. Fred Matiang'i nake, ataalamu ma kĩũteti measya ndekwoneka mũno ngalĩkonĩ ĩno ya ũlei. Kwoou twĩkũlany'a yu ngwatanĩo ĩno nĩkwatene ũndũ vaĩlĩte, na wĩona nĩkũkwatana nginya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte, tũkũne kura makwatene, nũndũ President Ruto nĩwendee mũno kũtũla mũtĩ ngwatanĩonĩ ĩsu, ayasya kana vai, maina agenda, vai kĩndũ maendeesie, ĩndĩ namo measya agenda yoo me nayo, ĩndĩ agenda number one nĩ one term. Ruto no enũkaa nĩ kenda maũndũ vaa nthĩ ya Kenya mavikĩe na kwaĩla. We wĩasya ata? Woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, o vamwe na maũndũ ala angĩ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩũteti ta kyama kya ODM? Nĩtwoona kwĩna mũanĩko nũndũ ũmũnthĩ kwĩ na mbũmbano ilĩ, ũmwe ũtongoew'e nĩ Winnie Odinga, MP wa Iyala, na mwana-a-inyia Raila Odinga Junior kũya ngalĩko sya Nairobi, na ĩndĩ Kakamega, Oburu Oginga, mũtongoi wa kyama kya ODM, atongoesye nguthu ĩla ĩngĩ. ODM maendee na kwoneka mena mũanĩko, kwoou no wete mawoni ĩũlũ wa kĩu katĩkatĩ wa maũndũ angĩ ala maendee na ũkĩtĩka nthĩ yitũ ya Kenya, na mũno ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Happy New Year 2026. Karibu ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatũa nesa. Mwaka mũvĩtu nĩtwakwatĩanie o vamwe kĩlungunĩ, twamina o nesa, na ĩndĩ yu nĩkwona tũkwatie mwaka ũngĩ mweũ, nĩtwambĩĩe kũmbĩa siasa. Katwambĩe o vaa vakuvĩ nakwa, nũndũ nyie naku no ithyĩ twĩkĩte makoti vaa. Aũme angĩ nĩona mena black, ũmũnthĩ ta men in black. Anyway, karibu sana Malile ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Asante Erastus, nũndũ wa kũnthokya vaa ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩkwatya nĩ almost myei ĩtatũ kuma twethĩwa twĩ vaa. Wĩna moo mũno ngalĩko. Nĩngwĩw'a mũyo kethĩwa mbee ũnthokisye. Na ndiasya twĩ sikũkũ nesa na twakĩla mwaka nesa twĩ aima. Na twĩ vaa nĩngwenda kũthokya ethukĩĩsya maitũ ala maumĩte kĩlio mbunge kya Kibwezi East mũno mũno. Na Makueni County, Kitui, Masaku, na andũ maitũ ala mekũya ngalĩ sya Mombasa, Matuga, kũthi ũkwata na kũu Taveta, na eĩtu maitũ ala matwete na kũu Kisii. Nũndũ nĩnĩkalaa ndiũlilikany'a kana tweka kũlawa na andũ asu, nĩmethaa matwĩthukĩĩsye mũno nthĩnĩ wa diaspora. Ĩndĩ ala matwĩthukĩĩsye, nĩtũkĩthĩwa twĩ vaa twĩkaa nĩtwĩsisya maũndũ ala meũkw'o. Na vate nzika, nĩtũkwatangana na andũ ala ma UDA matonya kwĩtha me in the house, nĩ kana wĩthĩe nĩmaelewa kana silikalĩ ĩla ũkĩte nĩ wa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ĩndĩ nayo, nũndũ ninyie leader of opposition kũya kĩsio kya Kibwezi East. Ninyie leader of opposition. Ĩla wasindana na mũndũ na mwatiana na kula 500 kana 1000, ũkethĩa arĩte o vaa, nĩwe ũtw'ĩka official leader of opposition. Kwoou nĩ vaa, no lasima Kalonzo wĩthĩe nũkũngelewa kana nĩna appear in the ballot, na navĩtĩsya o vau, wethĩa natielye o vau, nĩ kũtw'ĩka mũmbunge. Kwoou ndakese kũmbosa oou, tũineena wĩthĩe nĩtũkũargue tũte level, tũte level ĩmwe, tũte level ĩmwe. Malile wambĩa na ngia ĩũlũ mũno. Ailĩte wambĩa na ngia number one. Wambĩa na four. Kwenda. Number five. Kalonzo, Happy New Year, karibu ĩkũmbĩ. Happy New Year. Mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, vala ũĩ eka nose kamwanya kau nasye nĩ mũvea kũla kwĩ Erastus na kũla kwĩ Ngai nũndũ wa kũtũvikya vaa tũkwatĩanĩsye moteti ma siasa. Na ĩngĩ Erastus ngwasya kana kwa mũsyaĩĩsya ala matambĩsĩ nĩtawa Joseph Kilonzo, na nũkaa vaa na maũndũ elĩ, kũĩvya Mũkamba na kũtetea silikalĩ. Na Erastus, ngwenda kwosa kamwanya kaa, sua nathaithĩla vandũ vetwa Kitui Central Cathedral, na twakomana na mũnyanya waku mũseo, your friend, Kinengo, speaker wa Kitui County, senator ũla twĩsĩ ũkĩte, na andũ mangethi kũu ĩ, na ambĩa specifically ngwĩe Happy New Year. Nĩkwatie isu ketha no mũvikĩsya no mwĩa nĩvikie. Na wakethw'a nĩ Mheshimiwa Benjamin Mulangi na Kivuti. Kiluma. Kwanza nĩ fan wa ĩkũmbĩ mũno. Yes, yes, na Kivuti. Monthe mokethya, mathaithĩla vau. Na ũndũ eke nose kamwanya kaa nĩthokye asyaĩĩsya ĩkũmbĩnĩ. Tũkwatĩanĩsye na twĩtavya kana, tũtavya Malile kana opposition yo ndĩvo na vai kĩndũ yendeesye. Onenda kwĩta opposition leader, no twĩsĩ ndĩvo yo, na no twĩsĩ ona ethĩwa ĩvo vai kĩndũ yendeesye. Na one term ti agenda. Vai Mũkenya ũkasakũa kĩndũ kĩtawa one term. No mbika ũmetee nesa proposals ila ũkwenda, na ĩmatavya ũndũ ũtonya ũsyĩka, nĩ kana mũkwatĩanĩe. Thank you. Lakini weeta opposition na one term, kidogo vo vandũ kwĩsa kwasya nzĩa. Kwoou twĩkomane vaa nĩ kana tũkunĩkĩle syĩndũ isu, twĩ vaa, twone ũndũ tũitanĩsya. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante mũndũ wĩ Kilonzo, na ĩndĩ ngethi syaku isu watũmwe nosa kwa atongoi asu, na ĩndĩ wathiana namo ĩngĩ makethi. Yeah. Mũinde, karibu ĩkũmbĩnĩ, Happy New Year. Happy New Year. Kana ĩndĩ mwaka nũkũyie? Twakomana ya mbee. Ĩĩ, kwa mwĩthukĩĩsya, eka ngwete ngethi sya mwaka. Nesya twa, na ĩvaa tũivinga ĩkũmbĩ. Ai, ndia ĩvaa tũivinga ĩkũmbĩ. Kyumwa. Na ĩvaa ve kyumwa vatũtile tũivinga ĩkũmbĩ. Na nesya ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ nĩnakomanie na mashabiki maingĩ vaa sokonĩ, vaa taoni Ilovi, na nĩmanambie navika nĩngũngote. Na ngoteka. Ĩĩ, kwoou ndimalikana masyĩtwa onthe, lakini manaĩ aingĩ. Ĩĩ, na ala metha malika ũmũnthĩ ĩkũmbĩnĩ, nĩtawa Mumo wa Mũinde, kwitũ nĩ vaa Masakũ, vaa vetawa Upper Kaewa Iveti. ngalĩko sya kwĩtawa Mĩkũinĩ, Wanzou, Ĩkolenĩ. Area ĩsu nĩ yitũ. Na tũnayo na syathĩ kauta. Na nĩnamĩie malike ĩkũmbĩnĩ, na nĩasya malikĩte, mevo matũsyaĩĩsye. Lakini nasya mũkonyo wakwa wĩ mũasa. Nĩasya kũa kwa Malile nĩna kula, no nginya ũkanene nesa nũndũ nĩna kula mbingĩ ku. Yes. Kũya Kativanĩ. Kwĩkw'o kwa athoni. Na athoni ndwĩsĩ me ndaĩa maneena. Ĩĩ. Ĩĩ, na ala makũya Masalanĩ, Kibwezi West. Ku nĩ Syambo. Okay. Na ala makũya kwa Senator Maanzo. Senator esĩlaa kwitũ. Aendete kwake. Ithyĩ twamũnengie nzĩa ya kuma ya Mbondo. Ĩĩ, aendete Kandũnĩ kwake. Ĩĩ. Kũu asu onthe mĩkonyo yakwa. Kwĩ angĩ meka Nzokea. Ĩĩ, na nyie nekala vaa, nasya nĩkalaa kati. Basi. Ndiendaa ngalĩko ĩno, na ndiendaa ngalĩko ĩno. Naneena nyie nditongoew'a nĩ data ĩla twĩ nayo, ĩĩ, kana maũndũ ala maneenwa vaa, ĩĩ, makwaĩ kũtũngĩanĩa katĩ, nĩ kenda mwene nthĩ aelewe na one nesa. Nĩasya kwa Kilonzo, Akamba nĩ oĩ, nĩmesĩ syĩndũ mbingĩ. Kwoou twaĩle kũmavũthya, tũyasye tũmasomethya. Asante. Na mo twaĩle kwĩtĩkĩla makatũsomethya. Ĩĩ. Nĩ asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, naku woni waku wa kũsomethany'a nũũtũma kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Facebook, YouTube, na ĩndĩ nĩnaona nĩtwambĩĩe ũlika, tũlike kwa wingĩ, manyĩthya mũnyanya kana nĩsyũkĩe, twĩ vo, na ala maendee na kũshare ngalĩko ya Facebook, mwendee na kwĩka nesa, nĩ mũvea, na ĩndĩ wavika Facebook, share. Share kwa Facebook yaku, kwa page, kwa group, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwavikĩa andũ aingĩ na nĩtwaendany'a vamwe na kĩla mũndũ nĩwaete woni wake ĩũlũ wa kĩla tũneenanĩsya na maũndũ ala angĩ maendee kĩthitonĩ kĩkwaĩlya ũtongoi vaa nthĩ itũ ya Kenya, na mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kwoou twambĩe na kũneenany'a, nĩnoolwa nĩ simũ. Namba ya simũ yĩ vo, yĩ vu kĩonĩ kwaku. Alright, na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩtha twĩosa simũ, nĩngwĩthĩa ndimũnenga namba ya simũ, tũendee ĩkũmbĩnĩ ĩla ĩngĩ. Ĩndĩ kwa oyu tũthaũke na maũtũmani matũme kwa wingĩ. Nĩtwĩsaĩthya, nĩngwĩsaĩthya ndimasoma o tũendee. Kwoou tũvike ĩkũmbĩnĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Mheshimiwa Malile, nenda twambĩe naku. Na o tondũ nĩnaweta nĩ kana ũneenany'a witũ mũno nĩ ngalĩkonĩ ya vaa kwenyu na United Opposition, ũndũ ĩkwĩtwa. Na kwĩoneka kwĩ kũndũ kũkusya nthĩnĩ wa United Opposition. Na ndiambĩa nĩ kana ũtetinĩ twasya kwĩ anyanya ma ĩvinda yĩasa kana permanent, na vai nthũ sya ĩvinda yĩasa kana permanent enemies of permanent friends. Friends. Na ndineenea kĩu nĩ watata ũsisya ngalĩkonĩ ya kwenyu mũno twĩsĩ kyama kĩĩ kya DCP. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwĩ atongoi aingĩ maendee na kuma ngalĩkonĩ ĩla wĩ, maendee na kũsyoka ngalĩkonĩ ĩno ya Kenya Kwanza, na nũmesĩ, na nĩnaweta amwe moo, na kwĩ andũ mekwona kĩu, ĩsu nĩ number one ya kwonany'a kana ngwatanĩo vaaya, ngwatanĩonĩ ĩno ya ũlei nĩyambĩĩe kusya. Tũineena ngelekany'o ĩngĩ nĩ Shakila Abdalla, nũmwĩwie ũndũ ũneenie. Nginya asya ona ndesĩ Gachagua no, na ũsu nĩ mwandĩki mũnene wa kyama kya Wiper. Na twĩsĩ nesa ũndũ ũnyanya ũilyĩ katĩkatĩ ka Wiper na DCP. Twĩneenea ĩũlũ wa ũneeni wa Gachagua, nũlikana ĩvinda Gachagua waneenete akasya Nairobi nĩ DCP zone, kĩvĩla kya governor, senator na women rep. Anendaa kũete kĩu ngalĩko sya Lamu, nĩkyo kĩtumi atongoi asu methĩiwe maneena na masya kana Gachagua aendee na kũete mwanĩko na kũete ngewa sya ũkavĩla. Ndiminĩa, nũlikana ũneeni wa mũtũtia Raila Odinga. Ve ĩvinda ODM kwaĩ na o mĩsukosuko ĩla ĩendee nginya ũmũnthĩ, na mwandĩki mũnene ũla nĩ Edwin Sifuna, nĩwaneenangaa mũno kesa ĩthĩa andũ amwe mekwasya Sifuna nĩwaneena akĩla mĩvaka. Ĩndĩ Raila aũngama asya, Sifuna nĩwe mũneeni wa kyama kya ODM. Na ĩtĩkwatene na kĩĩ kya SG wa Wiper, Shakila no wĩthĩwe aineena ũndũ ũkũneena, aineena wasya wa kyama ĩ, kana eneena ta we mwene, ta mũtongoi kuma kauntinĩ ya Lamu, vala ũnaleanaa na ũneeni wa Gachagua. Kwoou, Malile, makũlyo asu meana ũu, na wĩsũngĩa kana yo United Opposition nĩkwatene o tondũ ĩkũweta? Asante, Erastus. Kĩndũ kĩmwe ngwenda twambe kũeleanwa nĩ kana tumĩte vaasa as a country. Nĩwĩsĩ kana syama mbingĩ syaseiwe 1992, twatwaa na kyama kĩmwe kyetawa kya KANU. Yes. Na ve masomo maingĩ mũno tũsomete kuma 1992, Kwambĩa ĩla tweethĩiwe na kyama kya Ford, Ford Asili, Ford Kenya, DP, all through kũkovika vala tũvikĩte ũmũnthĩ, syama ila twĩnasyo nĩ mbingĩ mũthenya wa ũmũnthĩ. Na ve masomo maingĩ mũno andũ masomete, especially leaders, political leaders. Makamanya kana ĩla mwaanĩka, mwĩsindana na mũndũ ekalĩle kĩvĩla, ũaanĩku wenyu wĩthaa wĩ nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ũsu mũũlea asyoke kĩvĩlanĩ. Kwoou andũ aa ti atumanu, ũkethĩa matĩsĩ kĩu. Nĩngwenda ũelewe kana ĩthangũ ya ũmũnthĩ ya Nation nĩnĩsyaisye na noona list ya andũ ala meũtw'ĩka matiĩte Gachagua kũkovika mũthenya wa ũmũnthĩ. Ona ve mũtumĩa wĩtawa nae Kĩlemba, na Koimburi, na nani, na Wamuchomba. Nĩwĩsĩ ve ĩla strategic retreat, ũkethĩa wakita ũtũmĩa kĩlĩko kyaku kĩ ĩũlũ, nĩ kana wambe kwosaosa vala itonya kwoswa, na matukũ o maendee na ũthengeea, ũyĩ adjust. Silikalĩ ũla wĩvo wa Ruto nĩ silikalĩ wa kĩndũ kĩtawa blackmail. Twĩ primary, ve kamwana katũkethasya wakya. Twavika vaa kĩlasinĩ o kwakya, wĩtonela mwangonĩ, nũndũ kaĩ na vinya. Kakatũkethya wakya, kaũkwete kw'oko, ũkasya, "Aa." Kakakwĩa wakya ĩngĩ. Ũkasya, "Aa." Na wĩsĩ ngewa nĩsyũthela, kaimila kw'oko, kaikwĩa ndũnongela mũsyai, asya, "Aa, mũsyai." Yu silikalĩ wa Ruto ũilyĩ kamwana kau. Wĩ na kafaili kaku, kafaili kaku ka EACC, ũkethĩa ve ka CDF wakalilye vandũ, ve kasamũ kene wakiitie, ve andũ me makosa maingĩ mũno ta Koimburi ũsu, ũkethĩa nĩmasembaa makathi kwĩvitha kũndũ ithekanĩ. Yu andũ asu nĩmokaa makewa nĩtũmũvetea makoani aa, kana faili ĩno yĩ ready for prosecution, nĩyaĩlĩtwe twa kwa DPP. Kwoou walea kwina two term, nĩtũkũkosea atũa. Kwoou ve amwe mataendete vaya nũndũ wa ngenda yoo, makitwa ũkwatwa ngingo. Yani, ũkethĩa makitwa ũtindĩkwa, maendete vau. Kwoou nĩngwenda kũtavya kana twĩkovika mwei wa kelĩ next year, which is 6 months election. Nũkona andũ asu onthe ũkasya maendie matia Gachagua, nũkona masyokete vyũ, nũndũ vaa kĩĩmanĩ nĩ literally impossible kũvĩta na kyama kĩngĩ, eka kĩu kya DCP. Ĩketha yĩ very, very tough. Kwoou mũno mesĩ ndũkone ko matesĩ. Tũsyoke tũthi kwa mũndũ ũkwĩtwa Shakil Abdalla. Yes. Shakil Abdalla nĩwe Secretary General wa kyama kitũ kya Wiper. Na ĩla Lamu yakiitwa nĩ an external person, eka mũndũ wa vu Lamu, mũndũ wa nza yu ta Gachagua, ĩla Lamu yakiitwa, nake we mwene ena interest syake syĩ ngalĩ ĩsu. Nũtonya kũneena ti kwa niaba ya kyama, lakini kwa niaba yake mwene, ĩla yĩtawa personal position. On actually, in most cases, ĩla mũndũ ũnũneena syĩndũ sya mũthemba ta isu Shakil oneenie, nũsyokaa akekĩa disclaimer, akasya, "Ĩno tiyo position ya kyama, tiyo position ya party leader wakwa, ĩno nĩ position yakwa." Na nũndũ kwĩ andũ amwe namo matethaa na nthou sya kũũlũka, nĩmatonya kũ ride on kũlea kwĩkĩa disclaimer, nĩ kana wĩthĩe kĩla waneena kyekala ta kĩna ũito mwingangĩ. Kwoou ndi kũ believe kana Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩ kũtũma Shakila aka attack Gachagua. That is impossible. Ĩ, nũndũ kwĩ amwe mekwasya, wewe SG aneena, onetha aneena eva, ũsu nĩ wasya wa kyama na party leader nĩwĩsĩ. Ti possible. In fact, ũndũ nĩsĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka operate, nĩ likely kwĩthĩwa amũreprimandie. Kũ reprimand nĩ kũmũkany'a, akamwĩa, "Ĩla ũneena syĩndũ imwe, sũvĩa ndũkanange ndũũ syakwa na andũ angĩ." Nũndũ oyu upinzani, ona twatata kũ discredit Gachagua ata, ena following, ena following nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Na ũsu nĩw'o ũkweli. Wetha andũ makasya e mateng'e, wetha makasya ndona nthĩ, wetha makasya nĩ kĩlalinda, the truth of the matter is ena following, na ena following nene. Kwa kĩtumi kĩu, nĩ impossible mũndũ nĩ kwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ akatũma mũndũ ũngĩ aende aka attack mũndũ ũla ũtonya deliver kura mbingĩ nthĩnĩ wa kĩkavũ kyake. Kwoou kĩu ti kĩndũ ngwona ta kyaw'o. United Opposition. Yes. Nĩenda kwasya kana ndekũvitha Erastus, United Opposition nĩ united. Actually, upinzani witũ nũkwatene. Ũkwatene vyũ ata? Ona etha ve andũ ngwĩw'ĩa tei, amwe nĩ silikalĩ. Ĩla ĩta broad-based government. Actually, nĩyo fragmented oyu. Nona nĩ fragmented nĩ kwĩthĩa member ũmwe key, party leader wa kyama kya ODM, Yes. aka withdraw from UDA, yĩthete ĩte broad-based government anymore. Lakini ũmũnthĩ kwakya asembethiwe Kakamega, asembethiwe athi Busia, nĩ two fractions fraction ilĩ, ĩmwe yĩorganizĩtwe ngalĩ nĩ Oparanya, ĩngĩ yĩorganizĩtwe ngalĩ nĩ Fernandes. Nũndũ nayo mwĩĩtu wa Raila, nake nũũ nũsembete kũu Ilovi ena mwana inya. Ĩsu nĩyo fragmentation, kũmaanisha kana broad-based government nĩyo ĩtonya kwĩthĩwa pe possible yũkĩte kũaanĩka katĩkatĩ. Yu vaa kwitũ, nthĩnĩ wa United Opposition, wĩthe wĩsĩ the true representatives ma opposition ti level yitũ yu. Yu nĩona ngauma, ngasya nĩnaeka kũsupport United Opposition, impact yakwa nĩ almost zero. Lakini Gachagua, Matiang'i, mũndũ ũla wetwa Wamalwa, Karua. Martha Karua. Mũndũ ũla wetwa Natembeya, na the likes of that level ya party leaders. Yu ũmwe aka issue statement akasya akenda kũ issue statement ũnĩ saa 8. Na wĩthĩa nĩtweteela tĩmanye ĩasya ata. Na yũkĩla yasya nĩwauma. Yu nĩw'o yitĩtambĩa kũsisya mũaanĩko nthĩnĩ wa United Opposition. Lakini as long as andũ asu ũnĩ makakũnenea simũ makasya manywe kyai, onthe ũmona mailyĩ nthĩ mesanĩ. I can tell you for free, we are very intact. Kwoou andũ ala fragmented, na ala twamona ũmũnthĩ. Twona Oburu ayasya, nĩamũkiwe kwakya anewa meeting yĩ Kakamega, na mbose mbaku breakfast, kwanza ĩtaĩ breakfast, lunch. Athiũkĩtw'e, ekilw'e myaka 85. Ĩ akili ĩthiũkĩtw'e kathiũkĩu ũkethĩa ndeũkwatya aendete ata. Athi avika aendete lunch, kumbe nĩ breakfast. Akũ kĩngĩ, athi kwa Fernandes, athi akũna meeting, vwekalatĩte. Asya excuse wasembe akasya TV-nĩ, mwĩĩtu wa Raila easya ata kũu nini, kũu Ilovi. Nake mwĩĩtu wa Raila nake tũũ ndaasya ĩ, kyama kĩĩ, ũla watwaĩte mũtoka, akwie atwaĩte, na ala mailyĩ next Oburu, wethĩa masembete mũno kũ take control, na mayaaĩkala nthĩ makadiscuss ũla ũkũ take over, kumaanisha ODM nĩ fragmented. Kumaanisha kĩla kĩtawa broad-based government nĩyo ĩkwĩtha yĩ fragmented. Yu maeke kũ shift blame to us. Na finally, nĩ kana wĩthĩe nĩnanenga my friends nafasi. Nĩneew'a Kilonzo, my brother, vaa ũũ wa UDA, asya okĩte kũsomethya andũ. Ĩvinda ya Moi, redio yaĩ ĩmwe, yaĩ KBC. Na TV pengine yaĩ o KBC. Yes. TV ona TV, FM stations itaĩkw'o. Itaĩkw'o. Ũmũnthĩ ũũ, yu tilyĩ vaa, tendee na ũsomethya andũ. By the way, andũ aingĩ mũno matwĩthukĩĩsye, na nĩmaendee na pick a lot of information from us. Na andũ moorie matũsinda. Yu kũka vaa ithyĩ tĩĩ na monopoly ya knowledge. Ũũ nũndũ ũkavi, ona saa ingĩ ũvingũa wasya wa simũ. Vaa tũkethukĩĩsya ũw'o kĩveti kĩna ku Kĩtui, ũkethukĩĩsya kĩna point nzeo mbee ila kyaumeki vaa. Yes. Kũmaanisha andũ nĩ exposed, mena information ĩla necessary, nĩmesĩ kũla tũendete, nĩmesĩ kana silikalĩ wa Kasongo nĩ wa kũkandamiza, nĩmesĩ kana nĩtũũmĩĩte vyũ. Yu kĩndũ kĩĩ kyũkie, kĩĩ meũnengane kya Nyota, yes, kya 22,000, nĩyo kasamũ kala mekwatĩlĩte. Whereas, ona ti mbesa sya koti witũ, isu nĩ mbesa syumĩte nza, nĩ World Bank, if I'm not wrong. Is it World Bank? Loan. Nĩ loan, actually nĩ loan. Yani twendee na ũnengwa loan, tũkũnangĩte moko kũmaanisha tũkaĩva. Kwa kĩtumi kĩu nĩtũkwenda twatw'a kũneenany'a, twĩthĩe twĩneenany'a na facts. Facts syĩ kwakya. Yu ta yu my brother UDA atwonena, atũelesye ĩ, yo nĩkĩ broad based yaalĩkie katĩkatĩ? Aya. Nũndũ party ĩmwe ĩla nene yũkĩte kũũ tũĩ kwa United Opposition. Aya, thank you, Malile. Na ĩndĩ, Joseph Kilonzo. Yes, yes. Twĩ vau, naweta kana ũtetinĩ. Yes. Ũmũnthĩ tũtiatwaanĩwa, ĩndĩ ũnĩ twĩsyoka twĩsyokeanĩa. Nĩndĩ nanenga no ngelekany'o sya maũndũ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Na ĩndĩ Malile we easya andũ ala maanĩkĩte nĩ silikalĩ ĩno nthanthau kana broad based government. Ĩndĩ ngalĩko ya United Opposition me united kabisa, nĩmakwatene, vai mwanĩko. Kilonzo, ve mwanĩko nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei? Ĩkũlyo ĩsu wakũlya Willy, Malile nĩ yũmũ mũno ndaĩsũngĩa. Nĩyo kĩtumi wonaa aisũngĩa ta mũndũ mũvwavwanu, ta mũndũ ũtena kĩla ũtonya ũweta. Nũndũ badala ya kũsũngĩa, aikũtavya nĩ broad based ĩtilikanĩte. Badala ya kũsũngĩa nĩwamba kũelesya ĩũlũ wa opposition. No, ndanelesya, ekwenda kũneena syĩndũ mbingĩ. But anyway, yĩla kwĩaa no kavaa kũĩvya Mũkamba, nendaa kũmũĩvya nũndũ wa andũ ta Malile. Nũndũ yasya kamera kaa nekenga andũ. Because nakwenda kwete ũvoo wa Nyota kana 22,000 ti project nzeo kũla kwĩ amũika witũ. Yu ala amalile, wa yu soma Matthew 25:14, ve master wanengie andũ talents. Na yu Malile nũla wanengiwe talent na ayũvitha, alea ũtandĩthya. Yu asu manengiwe mbesa, manengiwe mbesa nĩ master, ũla nĩ president. Na mũndũ ũla mũĩ, nĩesĩ mbesa isu mbingĩ no aitandĩthye. Yu eka ũsyĩkĩa siasa vaa. No wĩthĩe 22, nĩsĩ nĩtwonie andũ mevũa ona your party leader makwenda kũa mbesa isu na nditi. Na saa ingĩ ĩvikaa vandũ, ũkwĩthĩa no tũneenie mwene nzĩ, nĩ kana mwĩko mwananga akili. Okay. No wĩthĩe mbesa isu kwenyu no lĩu wa vaya mũsyĩ mũthenya ũmwe, kana o maybe ũla mũnengae ngũkũ kana o ngitĩ. But syana isu ũndũ sinosawa between 18 to 28, na mbingĩ zinasya syonthe syana ila sitendete college. Na ũkwĩthĩa mũndũ ũsu nĩmesĩ nesa ta silikalĩ, mũndũ ũsu no alee kũthi vandũ kwĩtethya na kũnengwa wĩa. Yu anengwa mbesa isu, specifically nũnewie metaw'a, mewa mai makeka ata, matandĩthye, makũne kyaũ? Biashara. Tũsyoke ũneenanĩanĩ witũ. Tũsyokete vu novo ngwendaa kumaala nĩmeei. Yu mekĩte ũvoo wa Nyota vano. Nyota nĩ project. Ve syana sinanengiwe mbesa vu syea. Sitanaumaala. Sieta methoi. Syĩndũ sitaona. Okay. Visit them after 2 years. They will be different people. But Malile ku memana, nũndũ no opposition maendeesye na siasa sya vala si. Number two, opposition Kenya ndĩvo. Na nĩyatalanganile. Na ĩtalanganĩte in this sense. Na no nĩwetete kĩvĩlanĩ kĩĩ na nĩ Erastus. Nĩsĩ saa ingĩ kũtw'ĩka mũtindany'a na mũkũndũ ndaleaa ũkũndũka. Na nĩnĩkũlĩlĩtye vaa, we nũtonya kwĩwa vaa Gachagua politically na amwatĩĩa. Na maũndũ Malile ũkwenda kwasya andũ aa me vaa nza nĩ moi. It is true, nĩ moi. Na nĩ kĩtumi ũkwona Akamba maingĩ sio waneenaa mo. Ndũmũmotionĩa Gachagua na mũkew'ana. O na ũndũ mũi kũu mwinĩte one term, mũte na agenda, mũkwasya atĩ Gachagua no mũkwete kw'oko. Ĩso nũneewie kanisanĩ, akwasya, aitũmĩa ndeto funny mũno about Kalonzo, asikuja hapa akitapatapa. Ulisikia? Kwasya Kalonzo ndakoke vaa etapatapa, tũmwĩtĩtye 4 million na nĩtũmwetee 6. Ekũyũ me moka va ĩvinda makũna 4 million, including last election. Manengie Raila 850, na manenge Ruto around 2.9. Wasyongelania syĩvikĩte 4 million. Na kũi kanisanĩ akwasya mo metete 6 million. Sikauma va 6 million isu? Na yu matavya mũndũ ta Malile about 6 million, Malile makwona ta matũmĩwa mũlaĩka. Makwasya ũno ũkũtũtwaa State House. Na mekwenda kwĩkala nzĩ mesilye kana mũndũ on even last election, Ekũyũ, maya raise even 4 million isu makwenda Kalonzo ete ata, ete katika meza. Number two, kyu tũneenea kũ command Nairobi, kwasya out of 85 seats, they will take 74. Na out of 17 seats, they will take 16. Na mũndũ ta Malile vaa ĩtĩte nĩ mũndũ wĩ opposition okie number two atĩtwe na 500. Nũkwenda kwony'a mwene nzĩ kana nũngaindĩte andũ to the right direction. Mũkwĩwa Nairobi, ve ivĩla ingĩ mũkosa. Out of 16, I mean 17, we give them 16. Kĩu kya Nairobi no aiweta nesa nũndũ eka tũ clarify. Yes. Kya Nairobi Gachagua awetie asya kya governor, senator na women rep. Syonthe anewe. Ĩndĩ MPs me 85, yes, makew'ana na kyama kya Wiper, maane na MCAs pia makaana. O MCAs me 85 na ma MP me 70. Tĩkanange ndatĩka mbingĩ vau, Erastus. You can go and check on the clip. No nanete na wasya wake. Aĩtye out of 17, they will take 16. No, kyo no ĩthukĩĩsye. Kĩla mũndũ no kĩene nĩ ka clip ke online. Now, yes, this is the point. Wasisya andũ maingĩ ona kĩmbũri ũsu, MP, nũnonie monthe. Na ila syĩndũ nakũtavisye vaa nakwĩa abductions mbingĩ, 70%, 80 nĩ sya fake. Nũnonie me confirm. Monthe mekanĩsya valũa. Ũũ wasya, ũũ ekĩte ũfeki, nĩekĩte kwĩwa nĩ kona, kĩna, kĩna. Na monthe nĩmendie katika your platforms, mamũnenge report kana abductiwe na andũ, na atochiwa na andũ professionals. Isu syĩndũ isu syo, lakini twesoma na syonthe syaĩ sya ũvũngũ. Na wethĩa nĩ ma mislead andũ. Isu syĩndũ isu nĩsyo tũkwasya tũkaa kwĩkalya vaa kũĩvya andũ, kana syĩndũ ii syĩthĩaa fake. Na nĩwĩsĩ ĩvinda yĩthĩaa ĩseo nĩũkaa kũrifili ũla ũw'o. Nĩtũkwona ii nĩmarifiliwe kana syĩthĩaa fake syĩndũ ii. Na andũ mambĩa kuma kwa opposition. Na nĩwĩte andũ maingĩ makwasya kana Gachagua nũkũmaumany'a mbesa. Mũndũ andĩka alike kyamanĩ, emwatha ticket, akosany'a mbesa, na ĩvika vaa mbee, anewe highest bid ũngĩ, e drop ũla ũnamũnengete, na kwende yu. Is a messy character, na ndisi nĩ kyaũ Malile masisĩtye na ala matĩĩte Gachagua. I don't know. Na nakwĩ tũkasyoka vaa tũ discuss. Tũmakũlye, yo, ithyĩ na inyw'ĩ, nenyu, awĩli, nũ ũla wendete Kalonzo, wamũgaĩthĩa ũla ũw'o, nũndũ wasisya kũla maĩ, nĩmaĩte. Twĩneenea ũvoo wa andũ ala matilĩkanganu ta opposition. Andũ mendee kuma, ona Moses Kuria ũla mũno ona atokũma support. Nũnaisye nesa nda support wa Mũchomba, andũ asu monthe, na andũ maingĩ, Malala ona twĩsĩ kũũ oyu. Ũkwĩthĩa mũndũ ũsu nĩwatiiwe weka. But Andũ ma siasa nũndũ wa kwĩkenga na no kwĩthĩa mekwenda kwĩtĩkĩla ũla ũw'o, mendeesye campaign sya kũkenga mwene nzĩ kana ve vandũ opposition ĩtonya ũtwaa Akamba. Na vai w'o ndũkangew'e mũndũ. Vai vandũ opposition ĩtwaĩte Akamba katika kĩvĩla kĩa kĩnene. No yu nĩtindĩte ngũtavĩtye kĩvĩla kyu 2027 kĩ vacant. No kya mũsumbĩ ũmwe wĩtawa William Samoei Ruto. Okay. Na kuma vu no tũtonya ũkĩneenea. Broad based ĩ intact more than ever. O itũneena Ruto ena kĩkavũ kyake kya all the 44 tribes. 44. Ona ĩkũyũ asu Willy ũkũneenea me silikalĩnĩ. Nĩwonie mũkutano wĩkiwe Nyeri ĩyo. Ũkuĩte andũ Nyeri ĩ yoka county, 15,000. Nyeri ĩ yoka. Before athi Nyeri anaumĩte vaa, anaĩ na mayouth maana ata? You know, manaĩ vaa Masakũ. Na saa isu asisya opposition, ona menesa kwĩka rally ĩmwe, ona ĩla ya maybe kanisanĩ. Na Ruto saa isu athiũkĩte kĩla vandũ. No akũnenge mfano wa kĩkyende ya ODM, make around four rallies in a day. Opposition siwona meneka rally nemwe. Na asu me silikalĩnĩ. Number one, Raila ethi nĩwatianga ĩndĩ andũ aya vala makwĩka ata. Kĩla mendeesye, kĩla nĩsĩ kyendee katika ODM. ODM kĩla mendeesye no ũla kaũ internal wa kũmanza nũũ ũla ũtonya kwĩthĩa amatongoetye ta kyama. But ti kũ break kuma broad based. Kwa umane kwa ODM, yes, we within internal. Wesa kwete. No, no, no. They know. ODM vala ĩĩ ĩsuĩte kũkwata ũsumbĩ ũũ kũsũa. Nĩĩsĩ Ruto ũmala mena chances sya kũvikĩa kĩvĩla kĩu. Na nĩkyo kĩtumi twekala vaa tũtindaa tũkũlĩtye andũ ta Willy, kindly. Nĩtwĩsĩ Ruto amina kumala 2032, akamanza nao ila tribes sitakwata kĩvĩla kĩĩ. Akamba, Aluya na Luos, amatie the top positions. Na Kalonzo ethĩa efite kũ benefit from that alignment. Okay. 2032, not 2027. Na ODM vala maĩ monthe nĩmesĩ. Kĩla mũndũ mwe wonthe siasanĩ nĩwĩsĩ. 2027, we have to pay back to Ruto nũndũ wa syĩndũ ila wĩkĩte Kenya. Wasya syĩndũ ila ũkũnĩte kĩla county na kĩla katika kĩla region nĩ syĩndũ mbingĩ. Ona region isu na ni, na kĩndũ kĩmwe nendaa kũkosoa na no mbeke yaku nũndũ wa kũrefer to. Nĩwĩsĩ eĩtye opposition yekala vau. Nĩnonete ona atongoi maitũ ala me opposition methiũka kũũ makwĩa Akamba. Ona syĩndũ ii Ruto kũmwĩkĩa mwĩka ICC, it is your rights. Nũndũ nĩmwĩvaa tax. Regions syatilangilwe 1963, nĩvo twambĩĩe twakwata presidency yasyoka kwitũ. From 1963 to vala Ruto nosie kĩvĩla, it's around 59 years or 60. Nĩkĩ president asu mataaĩkĩa Kenya na koti nĩwevawa makwenda kwĩtw'ĩkĩthya oyu Ruto wosie nĩ right yoo, but syĩndũ isu siyaaĩkwa for 60 years. Nĩsĩ kana nũkwelewa kĩla ngũkũlya? No. Na ĩvinda ĩsu no mevaa tax. Nũkwelewa? Okay. Lakini andũ aa methiũka kũu makwĩta opposition na makwĩa, "Ei, nũndũ nĩmwona yu Ruto nĩwasyĩka." Memwĩa mwĩka ajali, atĩ asyĩka nũndũ nĩ koti na nĩ wenyu na nũndũ nĩmũĩvaa, nĩ right. Na twĩmakũlya ĩ, yo nĩkĩ myaka ĩsu yonthe ĩthelete 60 ĩtaaĩkwa na no mwevaa koti? Asante. So, kũ nĩ kũmaanisha Ruto no ũthũkũmĩte, and come 2027, andũ makamwĩva. Asante. As a country, makamũtũnga kĩvĩlanĩ, ende na ũsumbĩka. Yes, mũvea mũno Malile na Kilonzo. Yu Mwile, twĩ kwaku, nĩwew'a atongoi asu ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa ngwatanĩo ya ngwatanĩo, ya ngwatanĩo ya ũlei. Na twĩneenea ĩũlũ wa Malala, DCP me retreat na Mombasa. Na Malala ndekwoneka. Malala nĩwe mũnini wa mwene, wa mũtongoi wa kyama kya DCP, deputy party leader. Na ndineenea, ndisyokelela kĩla nĩnakũlya Malile na mũndũ wĩ Kilonzo. Maũndũ ala angĩ maendee nthĩnĩ wa opposition. Yu ngwatanĩo ĩno ĩkwatene ata? Na ũneeni ta wa Shakila nĩngwenda ũneenee mũno. Wĩona ũitiĩla ndũũ ya Wiper na DCP va? Nĩasya, asu no maneena ngoo mũno. Na kĩla mũndũ watetea ngalĩ ĩla yake. Wasisya, mĩezi 10 ĩla ĩngĩ twaĩ vaa, karibu yu syumwa inya itano. Na syĩndũ mbingĩ nivĩndũkie syumwanĩ isu. Syumwa isu wasisya ũkasola mapu ya President Ruto. Kĩla mũthenya kuma ĩla twataanĩisye vaa kũvika ũmũnthĩ, wĩthĩa karibu nĩtwaendie nthĩ yonthe. Nĩ kũndũ kũnini kũla ũtanavika. Kũngĩ aendie na atongeleela. Ku nĩ kwasya kana kwa metho ma UDA na President Ruto campaign syambĩĩe. Ũndũ Silo endesi nĩ campaign. Unfortunately, etũmĩa program sya silikalĩ. Ĩsu ĩĩtwa Nyota. Lakini wasisya ũkanene wa ũmũnthĩ mapu yake ya Kenya nũikũnĩwa tũndoti kũla kw'onthe ũlikile. Syumwa isu wĩthĩaa campaign isu syambĩĩe. Kwoou vau no tũmũnenge, tũkamumĩsya ngovia yake, mũthyũũkie, na nũendee na ũthyũũka. Nĩsĩ mĩthenya ĩmwe nake ũi kũndũ wĩthĩa nĩ ta wai kaũnti inya kana itano, sub kaũnti inya kana itano, o mũthenya ũmwe. Wasisya ngalĩ ĩno ya United Opposition, Yes. Syumwa isu, nĩ vinya kũmantha vala manaĩ, na vala manaĩ na agenda specific. Ve syĩndũ siendee kwa United Opposition ite nzeo. Na no tũwetete vaya, no twaĩtye ngewa ya risk ya kyama kya UDA, na tũkaelesya ũndũ wa siasa, the real politics. Syumwa isu itano twaweta President Ruto wĩtĩte aithyũũka. Nĩwe wĩthĩte ai control news ya media. Nũndũ vai counter storm kuma kwa United Opposition. Na siasa syĩ kĩndũ kĩtawa perception, kana andũ meona nzeve ilyĩ ata. Ĩla wĩw'aa nzeve ilyĩ ata. Nzeve ya siasa. Nzeve ya siasa. President Ruto nĩwe ũcontrolĩte nzeve ya siasa syumwa isu syonthe. Na ĩsĩ vaa Masakũ na Ũkamba, nũvikie. Anaĩ wa katatũ. Wa katatũ kana wa kana? Wa kana. Wa kana. Wa kana. Nũendete kwake. Ona, na ndaendangaa kwake. Sikũkũnĩ nũnaĩ kwake na kũya Baringo. Wasisya masyoka ala wasyokeanie ngalĩko sya Migori na Kisumu. Kũu Ruto ũcontrolĩte oyu. Okay. Narrative ya siasa. United Opposition nĩmenda ũsyoka ngũtho. Nũndũ ũw'o kwa ĩvindanĩ yu syumwa isu syĩ na break isu na syumwa isu sya sikũkũ maina impact. Na syĩndũ ila syĩkĩkie mbingĩ syĩkĩtawa makũna eka kũmatũngĩanĩa. Pengine nĩmaĩ na ndoto ya kũkwata ODM, na oyu vala tũĩ ODM nĩendete two term. ODM yonthe kana kĩlungu kĩmwe kya ODM? Instruments sya party syĩ na Oburu. Party leader. Party leader. Na nĩtũkwona nĩmasukumĩte mũno maende ngalĩ ĩyo, na kau measya nĩmaĩvĩtwe. Measya kwĩ syĩndũ syĩnaumĩlĩĩka na ĩkũwetawa mbesa ila inenganĩtwe. Na ũw'o, ala mesĩ siasa sya UDA na sya President Ruto specifically, we akũnaa siasa sya mbesa. Na wĩsĩ Kenya na andũ anini matethooa. Andũ ala matethooa Kenya nĩ wĩsĩ na anini. Kĩndũ kĩmwe wĩkie, na ĩtũkĩwetete vaa o matukũ, nũvikie level ya ũkethĩa ĩta waanya. Ndanema kũaanya vyũ. Lakini nũtonya kũaanya kĩĩmanĩ, kĩkaanĩka nesa vyũ. Ti ũndũ wa kawaida Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwasya afuasi make ma mĩtũkĩ, kana ila twĩtaa foot soldiers, ma mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ. Na wasisya message ila meũnengane, ta yu ĩla wa Mushoba nĩasya ve vandũ naendie vaa kwake, ũnaonanasya lelũ. Ah, Kĩthũngũrĩ. Ĩĩ, anaonanasya andũ lelũ, na akasya ndatia lelũ aende kũndũ kwĩ nzaa. Na nũnaisye kũyo kũi mbesa. Na wasisya movement sya United Opposition, nũkwona element ĩsu ya kwĩthĩwa ti ta mena resources, kana ti ta mena mbesa nzeo sya ũcampaign, kana sya kũcounter movement sya Mheshimiwa Ruto. Lakini ĩ split ĩsu ya UDA, kana andũ asu matiĩte foot soldiers isu, DCP. Isu itiĩte DCP. Nũndũ mauma kyamanĩ nengĩ maikwasya, ĩla mekwasya, tũiuma tũkatia syĩndũ ii, tũiuma tũkatia lelũ, tũkatia mbesa, tũende kũndũ kũte kĩndũ. Makwete kwasya, vaa tũĩ nĩ vomũ. Na aa nĩ andũ ma siasa. Ĩsu nĩla yĩtawa yu kwĩthĩwa ground ya siasa. Nĩasya wenda atongoi aa, nũndũ kĩndũ kya mbee na nĩasya Senator Manzo nũwetaa mũno vaa. Asya yavika ĩvinda ya siasa, no nginya uwe mwene ta mũndũ wembe kwĩtetea, na ũtetee kĩvĩla kyaku. Asya atindaa aĩtye. Wenda andũ aa wona maendee na ũtiana na DCP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwĩthĩwa makwete kũmantha ĩla yĩtawa survival yoo mbee ta andũ. Ta andũ. Wĩthĩe mũndũ emba ũtetea kĩvĩla kyake. Yes. Na nĩasya Mheshimiwa Malele wĩtĩtye kula. Vai andũ pragmatic ta anasiasa. Nũndũ imethaa mesĩ ground ũndũ ĩkwasya. Na wĩ siasanĩ vai strategy ya ũsinda, ũmanthaa strategy ĩla ũtonya ũtũmĩa ũkasinda. Nũndũ siasa nĩwethaa namba ilĩ, ona kau asya namba ilĩ. Siasa nĩwethaa namba ilĩ. Either ũlike kana ũkashout. Ũmanthe kĩla ũnewa ũkume. Kwoou wenda andũ aa makethaa either makwete ũkũalaini na UDA nũndũ kũ kwĩ mbesa sya ũkamĩi. Kana maketha maendee na kwona ground ĩendee na ũshift. Nakyo kĩ Malile ũkũwetaa kya intimidation. Ũsaĩthĩa maybe ĩla wĩ MP, ve ka CDF vaa katonya wĩthĩa weekie alĩ, na ũsaĩthĩa EACC ĩmakwatĩe, ve ka faili ke vandũ. Nowone kĩu nakyo ta kyo kĩmwe kĩtonya kwothothea atongoi amwe kuma ngalĩko ya ũlei na kũthi vaa silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ĩĩ, ĩla tũkwasya siasa sitũ syĩthaa na syĩ nzĩa ĩmwe ya ũlika kĩvĩla. Na yu wasisya kĩla kĩkiwe kwa Mheshimiwa Matangi, wa Matangi. Yes. Ĩsu nĩ intimidation. Ĩla wĩw'a, ona kau, ona ketha ve issue, ona kau ve o maũndũ me ovo, ve o makũlyo me ovo, ũkethĩa ve ta ve syĩndũ weekie na eeka wenda ndĩ ine inesa. Lakini timing nĩ mataa mũno. Na wasyoka ĩtina, ti Mheshimiwa Ruto wa mbee kũtũmĩa strategy ĩsu. Nĩasya ĩla makambeini Azimio ĩla yaĩ under Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nĩmamĩtũmĩie mũno kũatĩĩa andũ ma Mheshimiwa Ruto. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩtũmĩkaa mũno siasanĩ sitũ. Ũkethĩa ona kau ve ĩkoani o yĩendee, nĩtwonaa ĩla waenda ngalĩko ĩya ya opposition, maitũmĩa intimidation ĩsu mũno. Na nĩ makosa, lakini nĩ kũkĩkawa. Isu nĩ siasa. Ĩĩ, yo ndĩ no mena yo. Ĩĩ, kwoou tũineenea ũndũ ũũ twaĩlĩte ũsisya syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee, United Opposition menda ũsisya. Mheshimiwa Ruto, ala maatĩĩaa, ta yu ala maatĩĩaa list sya ũtũmĩi wa mbesa wa silikalĩ, State House nĩnaminie budget yoo ya mwaka katika mbii thanthatũ, na makĩla matũmĩa bilioni 1.4 ĩũlũ wa isu. Kumya isu thanthatũ, State House ĩtũmĩie bilioni 10. Karibu bilioni 10. Bilioni isu wasisya vala iendie, nĩsyo imwona imaitembea nasyo. Yu isu naĩw'aa advantage ya incumbency, Kĩsũngũ twasya incumbency, mũndũ ũla ĩkalĩla kĩvĩla. Nũndũ ĩla mũsumbĩ umaala, aumaala na mbesa sya silikalĩ, nũndũ we ĩkalĩla kĩvĩla. Aendaa na ndeke sya silikalĩ. Lakini ketha wĩ ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya opposition, no nginya mũmanthe ũndũ mũũtembea. Kwoou ũkethĩa nĩ laisangi kwoo kũcampaign kũte andũ ma United Opposition. Kwoou andũ ma United Opposition no need kũsyoka ngũtho mamanthe me campaign ata. Nũndũ wasisya ũndũ maemetwe nĩ kũcounter na kũrespond, meonany'a nĩ ta mena challenge, okay, ya resources. Ĩ, nenda ũminie na kĩĩ kya Shakila. Wona ũneeni ũsu nũtonya kwĩtha ũyete any effect kwa ndũũ ya syama ithi ilĩ? Kwa Malile na ala meũsamĩa Mheshimiwa Kalonzo na ala mwenda kĩvĩla, nĩmũnĩte kũsyoka ngũtho mũsũanĩe mũno ũndũ wa relation yenyu na Gachagua. Gachagua aema nĩ ũcontrol kĩĩma, aema nĩ ũcontrol kũkwatany'a kĩĩma, mwĩna mwĩ katika risk nene mũno. Mũikese kũlwa vinya wa kĩĩma nĩ ĩla kĩkwatene. Na kĩĩma kĩndeliver presidents ĩla kĩkwatene. Tharaka Nithi na Embu, Mheshimiwa Kindiki pengine akaenda na karibu 70 kwa 100. Ĩno yĩtawa Kĩĩmanĩ, kũya Meru, Meru na tũeria tũla twĩ na Ambere, Atharaka, Nũndũ kwĩ ona kaunti syĩna isu syĩna ũkwatangi ũsu. Pengine makakwata karibu 50 kwa 100. Kũla ngwona Mheshimiwa Kindiki ũtonya ũstruggle nĩ kũu kwa West. Lakini wasisya matambya ala mosiwe nĩ Mutahi Kahiga na aa wa Mũshomba, ndũtonya kwĩkala nthĩ vaa ũkasya andũ asu mai avuasi. Na etha mai kwa Gachagua, me kwaũ? Etha mai na Gachagua na nĩmeũkĩla nĩmeũneena, onthe meũneena, makaneena hadharani. Makasya kũu kwĩ nzaa, tũitia maendeeo. Ona kau mai na twĩ maenda ngalĩ ĩĩ ĩngĩ direct, lakini me kwaũ? Ve maũndũ atatũ mekwĩka Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ either Kindiki adominate, kana ona Kĩĩmanĩ ngalĩko ya ĩno yĩtawa West, ĩno ya ũthũĩlonĩ wa sua, kĩaanĩke. Gachagua aemany'a ũcontrol kyonthe. Aemany'a ũcontrol kula isu. Ketha nde na kula isu, United Opposition yumya replacement va? Okay. Ya kula isu sya Kĩĩmanĩ. Kwoou nĩngwona o tũineenea o vaa, Kalonzo wa Musyoka, ketha nũkwenda kũtw'ĩka mũsumbĩ, na nũkwenda kwĩthĩwa e serious candidate, no nginya asyoke mapunĩ ya Kenya, ame withdraw, All right. amanthe kula. Nũndũ wasisya yu North Eastern, ndekw'o, na ndaendaa kw'o. North Eastern nĩ Garissa, Wajir, Isiolo, Mandera, tũyonete ithyũka mbee kũkumya ĩla Raila weekiwe. Na isu syĩthĩĩtwe syĩ ngome sya Raila. Okay, okay. Na ngome isu twatie. Kwoou no nginya tũmanthe namba syĩva. Yes. I namba syĩva. Kwoou Malile nũtũtavya namba syĩva. Malile va? Nũndũ Kilonzo meoneka mena namba. Aya, ĩndĩ kĩlungu kya kũmbĩa siasa vasongetwe ũu. Twĩ na Malile ũla nĩ mũtongoi kuma kyamanĩ kya Wiper, twĩ na Joseph Kilonzo kuma kyamanĩ kya UDA, na ĩndĩ twĩ nake mũndũ wĩ Mũinde, nake nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, nĩwamew'a. Na yu Malile nĩwĩw'a syĩndũ mbingĩ syanewa nĩ atongoi aya, na mũno nĩwe ũelekelw'e, na nũndũ wĩ vaa nũseo ũkesa ĩthĩa nĩwaisũngĩa tũtambĩte ũsonga mbee. Nĩwĩsĩ, Erastus, mbee nĩnethukĩĩsye Kilonzo aineena ĩũlũ wa the numbers ila syĩ nthĩnĩ wa Kĩĩmanĩ. Na aidumisha mũno, aitheesya syavika level ya kũu 2, 3 million. Truth of the matter is 2022, Kĩĩma kyaĩ na 5.7 registered voters. Ala meyandĩkĩthĩtye. Ala meyandĩkĩthĩtye. Kĩla ĩvinda ĩla Gachagua waneena ĩũlũ wa 6 million registered voters, ethaa e factual. Nũndũ 5.7 wasisya tũendee na kũ move towards 2027 from 2022, kũ achieve 300 registered voters, new registered voters, nĩ kĩndũ real, nĩ kĩndũ achievable. Kwoou estimate yake ndĩ off, yĩ lainĩnĩ. Kwoou ĩla ũkwasya nĩngũ deliver 6 million, emaanisha registered voters. About kũ campaign, nĩ kana wĩthĩe pena voter turnout, nĩ a different issue altogether. Nũndũ last time etha manengie Ruto 76%, na manenga Raila 22%, nĩ possible ũmũnthĩ ũũ Gachagua akamove andũ aa. Eka ngwĩw'a mchanganuzi witũ vaa ndakĩtalĩ ayĩelesya kana ve Embu, ve Tharaka, na mũndũ ũla wetwa Kindiki ena 70%. It is not true. Kĩla kĩũmũconvince ve 70% nĩ kĩndũ kĩ kya wa mũthembe. Na nĩwĩsĩ involvement ya silikalĩ na mbesa ila inetiwe nthĩnĩ wa by-election isu, inaĩ sya kawaida, ndeke ila inesĩlaa kũu ĩũlũ, ma minister, ma PS, andũ asu onthe, ĩla wa mũthembe eũlekw'a e weka on the ground, na pengine opponent ũngĩ ona ti necessarily Karis, makomane one on one, aũngye na kyama kya UDA, nake ũyũ ũngĩ aũngye na kyama kya DCP. It will be next to impossible mũndũ kũvĩta. Kwoou tĩkanengwe impression ya kana ngalĩ sya Tharaka, ngalĩ sya Embu nĩsyĩtilĩte nũndũ wa kwĩtha Kindiki aumĩte kũu. Mbee, no lazima tambe kwĩthĩwa twĩ alive to the fact kana ona ũ Kindiki ti lazima akethe deputy president, e running mate wa Ruto 2027. Next year. Nũndũ wasisya ona terms and conditions ila sikũnenganwe nĩ andũ aa ma ODM, especially Oburu, meneena na wasya wa kana nĩtũkwenda kũlika nthĩnĩ wa broad-based government, Ti kwĩsĩla nzĩa ya ndĩlĩsyanĩ, ya kwĩsĩla mwangonĩ. Nĩwĩa yasya maĩsonewa peanuts. Na maikwenda kũnengwa kĩndũ mate sure kana makanengwa. Ve mũndũ ũngĩ ũnĩkũargue kana twĩ negotiate, twĩ na NUDA, ithyĩ twĩ ma ODM. Tũyĩtĩkĩla kĩndũ kya kwĩkĩa on paper. Nũndũ what if tũkakĩlwa? Vandũ vala matakĩlwa no vamwe, only one position ĩla matakĩlwa, that is constitutional. No position ya deputy president, vaingwa position ĩngĩ. Kwoou namo melekele ova, melekele ova ũu. Nĩkwatye Gladys Wanga nũmulĩkĩte position ĩsu. Nĩkwatye ve andũ angĩ ingĩ masyaĩtye ka position, ũkethĩa nĩmeũkenda mũno. Na tũitonya manya Ruto eĩsilya ata. Kwoou nĩngwenda tũeleanwe kana mũndũ ũla wetwa Gachagua ti mũndũ wa kũunderrate. Regardless, nũndũ nĩyo modus operandi, yani operate ya na rules isu syake. Na andũ mũchenji. Yu nĩ ũndũ ũmwe naitũ ĩla twoka vaa. Ĩla twoka vaa kĩla mũndũ wĩthaa esĩkĩe. Yu ta Kilonzo ethaa ũkĩte ũtũsomethya. Ĩwe nĩ, na ithyĩ thaa tũkuĩte tũvuku, mavuku, na ona ethaa tũsomethasya ũvũngũ. Nũndũ ĩthe wake nake nĩwe master wa ũvũngũ. Ti ũw'o? Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla woka atwenda twa Singapore, yu naendee na tũsomethya. Atũtwaĩte Singapore. Na atũtwaĩte Singapore through o loan o iyo imwe iyo ũnenganwe. Yu nũtũtwaĩte Singapore. Yu tũka take notes. Nũndũ etwene na ũtũsomethya. Yu kwoou kĩndũ kĩĩ kya kana opposition ti united, ti kyaw'o. Na nĩnenganie mũfano mũseo vyũ. Nasya, opposition nĩ the party leaders. Opposition ti individual members ma syama. Nũndũ ũũ nĩ kwakya, nĩtũkũka tũ receive. By the way, ve window ya migration ya kuma kwa silikali, andũ moke kũu kwitũ kwa upinzani, na ya kuma kũu kwa upinzani, andũ maendete kwa silikali. Makavĩtũka nĩ ova nzĩanĩ. Yo ngũkũlya, twĩ fair. Twĩ fair. Yes. Yo andũ aa meũtw'ĩka nĩmana migratie kuma kwa DCP. Mo masaviwe na kyama kĩva? Masaviwe na DCP. Ĩla ma migratie kuma kwa UDA, nĩtwa celebrate. Yu kũsyoka kũya, no masyoke mũsyoko ĩngĩ. Na wĩtha wĩsĩ kana yu twose mfano wa MP ũmwe ũtawa Koimburi, for example. Koimburi nĩ mũndũ ũta rely on. Kwanza asakĩtwe na kyama kya Moses Kuria, chama cha kazi. Na wathi wasisya profile yake na CV yake, Koimburi nũla ũneyoveea ikawanĩ. Koimburi nũla ũnesie kwĩthĩwa na MCA wa mũndũ mũka ũtelinĩ. DCI manengane ripoti ĩkwasya mũndũ ũũ ethĩiwe akomete vandũ, aĩtye kana oveiwe ikawanĩ. Yu ũsu nĩwe wĩkwetw'e na andũ aa ma UDA. Ũsu ti mũndũ reliable. Mũndũ ũsu ena ĩkoani ya fraud, ya land fraud, yaani kũya mĩũnda, na akalĩkwa na bond ya 10 million. Alright? Mũndũ ũsu ena makoani zaidi wa 10, enda ũmũmanthe nthĩnĩ wa ũmanthe profile yake, wĩthĩa ena makoani maingĩ mamwatĩĩe. Mũndũ ena makoani maingĩvĩte ũu, akũnĩawa simũ. Akewa, "Ũka tũkomanĩe vaa Serena ũnĩ saa 6. Nĩna information ngwenda ũshare naku." Nĩwĩtawa Koimburi? Yes. Wĩna ĩkoani ya kwĩyoveea ikawanĩ? No kasya we abducted. Okay, Subaru ĩla yakwosie vaaya ĩkanisanĩ yaĩ yaũ? Mũndũ ũsu nĩwavingũe mashtaka, naku faili yaku nũndũ nĩ active. Ve ĩkoani yĩĩ yĩngĩ ya mĩũnda, ve yĩĩ yĩngĩ ya kĩna, ve yĩĩ ya forgery. Ona nĩkwatya nde ma certificate ma sukulu. Ndaingĩ ma certificate ma sukulu mũndũ ũsu kwĩtwa Koimburi. Nĩ kwoou mũndũ ũsu ayĩwa, yĩĩ ya certificate sya sukulu twendete by election kũya kwaku. Ona ndwĩkĩlĩwa we. Ona ĩ by election ndwĩ participate. Yĩĩ yĩngĩ ya kũya mĩũnda nũkwovwa. Yĩĩ yĩngĩ ya kwĩ abduct, DCI me ready kũ withdraw. Lakini me withdraw on one condition. Ũyũ nĩ kwakya amũka waĩtye two term. Ũyũ amũka aĩtye two term, andũ ta Kilonzo mayũka ũtũvingalya. Maĩtwĩa nĩ mena big catch. Big catch nĩ Wamalwa, big catch nĩ Martha Karua, big catch nĩ Kalonzo wa Musyoka, big catch nĩ Natembeya, big catch nĩ Sifuna, big catch nĩ Gachagua, big catch nĩ andũ ta Babu Owino, andũ ma level ĩsu mena integrity in their thinking. Wa Mũshomba akĩlĩte tene. Actually, no twakĩlĩwe na Gachagua ate impeached completely. Nĩkwatya Gachagua ayũka kuma ũu kĩvĩlanĩ, wa Mũshomba ya compromise we na akwatya ũndũ ũngĩ. Nake oyu ti ona ũkathi ũkamũfollow, ũndũ nĩ follow ya these politicians. Ũkathi ũkamũfollow wĩthĩa nake na huge challenge on the ground. Andũ aa mena mathĩna maingĩ mũno kwĩw'a mayasya nĩmaendete. Actually, amwe maendaa makeka survey, makeka poll opinion kũya ground. Makethĩa nĩmatrailĩte me namba 3, namba 4, ve andũ me ĩũlũ woo na masapotĩte silikalĩ, kwoou malea ũsemba, maende makevithe vaya, nĩmeũthela. Okay, but so, these are the things, eh? Na ndĩneew'a mũchanganuzi witũ aitũtavya atĩĩ, mũineena ĩũlũ wa ũaanĩku wa opposition. Nĩnakũlya ĩ, Winnie Odinga aĩlĩte kwĩthĩwa e nthĩnĩ wa broad-based government. Mũla wĩtawa Sifuna aĩle kwĩthĩwa e nthĩnĩ wa broad-based government. Mũla wĩtawa Bobi Wine aĩle kwĩthĩwa, Orengo aĩle kwĩthĩwa e nthĩnĩ wa broad-based government. Mũla wĩtawa Anyang' Nyong'o. Andũ asu nĩmo heartbeat ya kyama kya ODM. Yĩla mũkũmbĩa aĩ ODM ĩketha largely yĩ silikalĩnĩ, vate andũ asu. Ve Oburu, Oburu ũyũ kwĩkĩwa ngovia ya kĩthuma akamba kũlwa nĩ speech, akamba kwina, akaina kawathi kangĩ kalelu. Ũsu nĩwe ũnĩ kũtw'ĩka nĩwe ODM ĩla yendete kwa broad based, atwaĩte value myaũ, ĩ value ĩla ũkuĩte atwaĩte kuyo nĩ myaũ? Mũinda no kũsũngĩa kĩu. Ũndũ no lazima ĩ, twĩthe twĩ fair na mũinda atwĩ kũsũngĩa. Aitwĩkĩa ratilinĩ, andũ aa ma ODM, atũtavye kana twaia Winnie vaa, twaia Sifuna vaa, Babu Owino, timu ũsu w'onthe Anyang' Nyong'o, Orengo, andũ asu twaia ngalĩ ĩno, na twaia ratilinĩ ngalĩ ĩno ĩngĩ Junet Mohamed, twaianĩsye na Oburu, me elĩ this other side. Ũtũtavye ũito wa ODM nĩ wĩva, nũndũ ũito wa kyama, ũito wa kyama ti ĩsyĩtwa syĩtwa na party leader. Ũito wa kyama nĩ numbers on the ground. Ũmũnthĩ ũũ ũito wa kyama kya Wiper wĩ vala ve Kalonzo wa Musyoka. Mũndũ ũngĩ yeyote, ona nyie ngauma ũmũnthĩ ũũ, kana ũkauma, kana ũla ũngĩ akauma, nĩnĩsĩ ũndũ wĩthaa kyamanĩ chochote. Lakini yu mũndũ ũngĩ akauma, or for example, ona even a sitting member of parliament, impact ĩthetevo nũndũ tũkĩlya mũndũ ũngĩ immediately, na ĩ take over, na ti move on. Kwoou aa ma DCP, mũkwasya kwĩkiwe na kwekwa. Lastly, mũndũ ũyũ kwĩtwa Cleophas Malala. Yes. Wĩsĩ Cleophas Malala nĩ mũndũ ena nthakame, ombĩtwe na flesh. Noĩtha yo mũwau, noĩtha tũtesĩ vala wĩ. Titonya kũ assume all factors constant, aĩlĩte kwĩthĩwa constantly ailĩ next to DCP leader. Ti lazima. Noĩtha e out of the country, noĩtha ayĩw'o naĩ, noĩtha ayĩ attend to personal matters, noĩtha atũngie mwana wake sukulu, nũndũ nĩ human being. Titonya kũ make conclusion ateneenete na mũnuka wake. Nũndũ ĩla ũkumĩla, okĩle asye, nĩnaĩ na shughuli yilĩ ũna na ũna na ũna, kana nĩnaĩ South Africa, kana nĩnaĩ vana. Yu tũkasyoka twĩ andũ ata, etha twookie kũmea nĩtũũmasomethya, atĩ masomethya kwa kũmea ngany'e vala wĩvithĩte akaumĩla na kĩthyomo kĩngĩ. All right. Kilonzo. Na Kilonzo ũvũngũ. Malile, ivaa nĩwĩsĩ wĩlye na political strategists, na no wane no kũtwĩthukĩĩsya ketha nũkwenda kwĩtethya. Yu ekana na siasa mbingĩ na kwenda kũtũelesya ũvoo wa George Kiuburi. Ninyu mwendie hospital kũmũtembelea, na mweta cameras, mwambĩĩa ũtwa address, mwatwonia ũndũ ũthĩnisw'e. Yu no ambĩĩa ũmũngekwa. Isu no siasa sitetũtethya. Na no ũseo wĩthĩe o mũndũ mũĩ. Sive siasa imwe onaku siasya na no nĩsĩ o mũndũ mũĩ. Siasa ũkwĩthĩa ii, onetha no siasa, you need to get a direction. Yu kũka vaa kũtũelesya ngewa ya mwana ũsu na no wĩsĩ ũndũ mwamũkwatie kw'oko. Mwĩtwonasya suvari isu nĩ sya silikalĩ. Mwĩtwonasya ũndũ twamũthĩnisye na syĩndũ mbingĩ. But yu ũseo wa ĩvinda nĩ ũkaa kũtũtavya ũla ũw'o. Number two, kw'o kĩndũ tũkũthingĩĩlĩlya ĩngĩ, na kyaneenwa nĩ Mũinde na no ngũtavya kyo. Kĩla kyendee ODM, mendee na kũkita kaũ wa kũmanza ndongoi internal sya ODM. But monthe me broad based, including Winnie ũsu ũweta. Ona Sifuna ũsu ndũkamwone vu, nĩ esi. Na Orengo. Asu memanza kaũ ũla internal, no ũla ũkũka kũrithi ODM. Nũndũ nĩmene ona masisya Oburu, memanza now the strongest candidate, nĩ kana ĩla makwĩsa kwĩthĩa ta party memanza mũndũ ũla ũkwendeesya kyama. Nĩwĩsĩ Oburu no interim, endee na kũkwatĩla kyama nĩ kana mavike vandũ mese kwĩka changes, no makwate formation nzeo. Na yĩ kaũ ũsu ũendee, kĩla mũndũ ethĩaa ethingithya kwake nĩ kana one kana no asakũwe. Yu Willy ndakatate confuse that na kwĩthĩa menza wa broad based. Andũ asu monthe nũmonete ũndũ mathũkũmĩte na Ruto. December yonthe amina kwoo, ketha nĩmũnonie, manatindie ku mekĩte event. Na no tũkũlasya ndongoi tai. Mũkandivise Kalonzo nesa. Yo na mĩvĩla ĩsu atindaa aendete ku kũthaũka na andũ asu, no tũmĩtũnga o kũu kwitũ. Na tũkoka tũkakĩwa nĩ silikalĩ. Nũndũ number one, kĩla nĩsĩ, Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa kwĩ separate na government. Kyu nĩkyo kĩtũtũngĩte ĩtina. Nĩ ve visa ngwona andũ mekombea Central, masukulu ma Central na masukulu aa maitũ. But twĩmatavya kĩndũ kĩmwe. Central ĩthĩĩtwe silikalĩnĩ all through. Nĩũkwona sukulu syĩthĩwa na sikwĩkĩwa mbika cabros. Ingĩ sitũ sitembake. Ũkwĩthĩa syo ingĩ syĩkĩtwe mbika cabros, syana siũtembea mũthanganĩ. Kyu nĩ mfano ũmwe wa andũ meetĩkĩlile kũthũkũma na silikalĩ. Lakini yu kũu kwitũ twavangie vomwe na vayetwe, nĩyo kĩtumi ũkwona twatiiwe ĩtina, ũkwĩthĩa ona sukulu wĩthi wĩkĩte ona syĩ mavati na syĩ kyaũ. Na atongoi aa maendaa ũtavya Akamba kana But resources. Vuku ilasi ndwĩsa blame maybe top leadership. Vu nĩ kwa ayumbe. Sina ayumbe. Sasa mũyumbe kwa ngelekany'o. Ĩno ĩsya ayumbe maitũ. Twose Central, Kiharu. Ndinyorero kwa nũndũ wĩkawa nĩ mũyumbe. Yes. Yu twasye, for example, kũu tũikawete any constituency, but constituency ũmwe ya Ũkamba, twasye ya Kitui, but wĩsĩthya ilasi nĩ nthũku. Yu vu nako no tũlaumu top leadership. Tuti ayumbe. Yeah. Ayumbe ti Yu nĩwĩsĩ, ayumbe nũmasisya masakwĩtwe nĩ kyama kĩkũ. Nũndũ yu mũyumbe Twĩna ayumbe ma syama kĩvathũkany'o. Syama syonthe. Ĩthukĩĩsye, Erastus, eh? Ona ma Na no mbĩthukĩĩsye nesa kĩla ngũweta. Ayumbe maitũ, ala vaa masakwĩte twĩna those challenges, maingĩ me alignĩte na Wiper. Nũnoonie vaa no ĩkũmbĩnĩ kwaku. Ngwatavya mwe. Ĩthukĩĩsye. Kitui. O vatiti. Nũnoonie vaa, nĩkwatye no ĩkũmbĩnĩ ĩĩ yaku. Ndyĩsĩ nũneetie vaa. Asya kana nĩwakomanie na MP wa Kitui West. Na ethĩa ovisi wake, vala wĩ, mathengeanĩe na ovisi wa minority leader. Endete ũmwona. No, nĩkwatye nĩ vandũ mananeeniwe vandũ mathikonĩ. Ai, na wethĩa nĩkwatye nĩ Mwasya, commissioner ũnaneenaa kau. Wethĩa MP ũsu, ĩĩ, ti vano. Wethĩa atĩ MP ũsu, ona ndesĩ ovisi wa minority vala wĩthĩa Mwasya no nendie ũmwonia, na ethĩa wo next to ovisi wake, lakini ndashughulika. Reason being, ai nũndũ laini waku nĩ wa Kalonzo Musyoka na ũsakwĩtwe na kyama kĩu, you have no business at all to look for friends in government, kana andũ ala me laini ũsu. That is wrong. Na sio vea nĩkũnenga, nakwĩa natinda Kitui, tweaa ona andũ vu sokonĩ story. Ũmakũlya, twĩna senator vaa na MP, and I'm sorry to use this example. Na kuma vala laini ũtilĩtwe kũthi kwoo, it's less than 5 kilometers. And they have been there for years. Iyo kwĩkũlya ĩ, ketha ti kaindo kaa kavomwe vakwetwe, nĩkĩ less than 5 or 6 kilometers sitekiwa lami? Na ma MP angĩ nĩmakwĩkĩa. Tũtwanene kaindo ku vaa na Mũnyaka, ona tũkumala vaa Mũnyaka andavya. E vaa MP 15 years, nĩwĩkĩte lami kũu around eight roads. Lami. MP. E MP for 15 years. Kũya MP ndakwonea na ka centimeter kana kala karula ka 15 centimeters. Na akwĩa kaa nĩtwekie lami. Kilonzo nĩ kwa MPs ma Wiper peke yake. Nũndũ na tũsisya Kitui South, nĩtwonete mathĩna aya. Nĩtwonete mathĩna aya Kitui East. Now, kũti Wiper. Ti Wiper, twasye ti Wiper, but vo ka notion ka kana ĩ, nĩ vomwe na vakwĩkwata na vayetwe. Na nũndũ mwĩkwenda kwĩ align na serikali, sisya kũla, sisya yu, ala monthe meyovete, na ve kĩndũ kĩmwe ngwenda ũkunĩkĩle. Ũndũ Mũinde waweta, wasisya oyu Ruto, zone ila syonthe ũtembete Ũkambanĩ, mbika ward, ve ward Ruto oyu ũkinyĩte, ona akinyie within mĩĩ ĩsu na aĩva eseũvya Mashujaa na after, Kalonzo ũtaakinya. On a campaign. And it is in records. Na malile na kina nani, senator witũ wa Masakũ, na ano angĩ maseneta make monthe nĩmesĩ kau. Kwĩ ward mbingĩ Ruto ũkinyĩte. Kalonzo ndaakinya na kũu nĩkw'o kwake. Na wasisya movement ĩla Ruto ũkinyĩte na kũla wendete na kũu kwa Ngũna ũtinda ku, kũu kwa Charles Ngũna, kũtinda ku endete kĩla vandũ Kitui. Kũndũ ku Kalonzo kwĩ kũndũ Ruto ke kũiko land, Kalonzo mwene ũtaakinya, ona e campaign. Na mũndũ ũsu expect mũke mũcompete nake. Na ku nĩ kwaku. Yekana na ile Mũinde ũkũnenga, ndathi North Eastern, ndathi kũu. Na movu na mũndũ ũsu mũkwenda kwasya atĩ akoka kwosa kĩvĩla. Ve movement wĩkaa, na malile, ona wasisya Ruto nĩ kana oke kwosa kĩvĩla. Akwĩte ma MP more than 120 kĩkavũnĩ kĩmwe. Na etana Karen, mokaa monthe maili mwĩmona. Yu opposition ona nĩseng'aa, ndisĩ nĩ ma MP mekũ makuĩte. Nũndũ Gachagua aĩ na less than 10, twongela ma Wiper, mekwatya ona me make up to 50 or something. Gachagua na kyama kyake no kyeũ. No, nĩ kyeũ, lakini isu twĩkwasya ala sitting ũkwasya me lainĩnĩ yake yu. Ruto ĩla nendaa kwĩvanga, nũndũ nĩakuĩte ma MP over 120. No kwĩthĩa angĩ mo nthĩnĩ wake, no ũla matakwenda kwĩyumĩlya mekateswe. Na ĩla siasa vilingi yavuviwe, ũndũ ũkwasya, ayu ala me silikalĩ makumaa, angĩ mesyoka, akua mũno, ma raise almost 160, 180. Na ĩthĩa nĩesĩ evi 11 ena vinya ũkuĩte. Kwasya kana wĩna ma MP less than 50, ona tũmanenge ana, wĩna less than 100, ndũkeĩte opposition. Nũndũ wĩthĩa challenged. Syĩndũ ii tũneenea sya corruption na nĩneew'a Mũinde aineenea, twĩkasyĩkĩe siasa. Twĩ encourage siasa na kĩndũ kya kwenda kũtetea mũndũ. Kĩtheka kĩĩ tũneenea kya Wamatangi, kĩla mũndũ no akũkĩnwa visa, wasisya visa ila syonthe sikũnĩtwe nĩ kala kakamera ketawa ka drone ke vaa ĩũlũ, nũkwona nyũmba ĩsu yakĩtwe talĩnĩ. I think that was the third time kwomolwa kwa nyũmba ĩsu. Oyomolwa, akũie manza court order. Ti siasa isu. Na nĩvo tũkwenda ũseparate, regardless of the timing, nĩsĩ election nĩ 2027 next year. Lakini no zetu kengana also, nũndũ about that, kwasya pe court injunction, pe court order in circulation, na ĩ court order nĩyonanĩtye that particular parcel number. Parcel number ndĩalokĩtiawa oou, weasya ve taali, ti valavala. Now, ĩ issue nĩ ena lease, lease yake na Kenya Railways. Na ĩ lease nĩ ya 65 years. Na ethĩwa ambĩe ũthũkũmĩa vu 1994, kũka ũvika ũmũnthĩ, nĩndĩ ũvika wonekie taalĩnĩ ũsu mũngĩ ũnũweta. Taali nĩndĩ wonekie ĩla wambĩe kwoneka taũli ya silikalĩ. No ũseo naku kethwa te ũkengana. Malile, Malile, lease ĩ. Na ndyĩsĩ kana nĩwĩkĩte law. Lease yo some clauses na conditions na terms. Na no ĩthĩae ĩtiĩte room for reverting. Na Malile nĩesĩ, nekokengania kamera. Lakini court order, judge ethaa e lawyer. Court order nĩ kũelesya mũndũ ndakakiitwe until this matter is heard and determined. Wĩmaanisha we nĩwe mũĩ mbee wa jaji na mbee wa maloya ala meũtũmĩsya Wamatangi. It is not possible. Nũseo na tũkale ũkengana, nũndũ kamera kana ko. Ti ũseo andũ aya me vaa ground tĩ makenga. Malile. Wamatangi anakitio persecutwa politically. Ĩthukĩĩsye nani? That is the truth. Haya. Endelea. Yes. Yu Malile, vaya vanomolile na court order. Kwa isu kũnenea, vanomolile through court. Ti mũndũ ũnookĩla, aĩ akusie tinga na omola. Na nakwĩa ti ĩndĩ ambe kwomolwa. Nĩvomoletwe na 2013, 2014, somewhere there. Oh, really? Na 2018 ĩvinda ya Uhuru nĩvomolilwe. Na vo mũndũ ũngĩ womolelwe, akĩte talĩnĩ wa railways, Taj Mall. Ketha no vindĩsya wakĩte katika road reserve, vaya Taj Mall. Na ĩla omelwe nũndũ ndaĩ politician, tũyathi route isu sya kwasya nĩ political whatever. But yu nũndũ amenda kũmanza tu political, manĩsĩ nĩmamanzĩte makosa ma Ruto makoa, nũndũ ketha wĩa nũkũnĩte. Kĩla kĩndũ Kenya nũtwaĩtye nesa, in terms of performance e top. Na yu memanza nzĩa syonthe sya kwĩka ata kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Na Malile etheka nũndũ nĩsĩ andũ ma opposition kĩla mekĩte, mekalĩte ila syana kũũya sukulu syendaa kwĩkala kũũya ĩtina. Ũkwĩthwa na mwalimũ no alika asomethya sikomie sitesĩ kana ona mwalimũ nũkie katika lesson. Now that is the opposition we have. Nĩkyo kĩtumi ũkwona etheka. Nũndũ ndĩsĩ kana Ruto nũthũkũmĩte. Ĩndĩ etheka ũvũngũ. Okay. Mina nani? Number two, ketha nĩ corruption issues, katiba itũ nĩnenganĩte directions on how to deal with it. Na twĩkwenda kũ encourage kĩndũ kĩu kya mũndũ kwĩthĩa no a grab public land na myaka. Nũnonie natekie Ruto kũka kũthesya Nairobi River. Yakĩtwe na andũ to extreme. Na omolanga atakwenda kwĩthukĩĩsya andũ. Na Nairobi River yethĩa ĩ cleared. Tayari mbingĩ nũnona nĩsyĩkĩlwa na Umoja, nũnona nyũmba sikomolanga Umoja. And that is the sanity we need. Tũtakwĩkĩa siasa. Nũndũ ũmbĩa atĩ ũkoka ũkwaka talĩnĩ, ai, na nũndũ you are a political figure. Nĩona nĩtwĩsa uma ũneenanĩanĩ witũ Kilonzo. Twathi route ĩsu. Yes. So, mini ya kutafadhali. Ngũminĩa nĩ kwasya kana opposition nĩ nilikangu vyũ. Vyũ kabisa to extreme. How? Na vai ũndũ mesa kwĩtũngĩanĩa. Na nĩ bomb, ĩsu, by the way, nĩ life bomb katika opposition. Nĩ sure Kalonzo no kwĩsa kũka na kwĩsisya, nũndũ amekwenda ũmũ advice. No kwĩsa kũka esisye nesa na kwĩona vala wĩlye ti vaseo. Okay, na nũndũ timu ĩndĩ kwenda ũmũ advice nesa. Na nĩsĩ tũtindĩte, atindĩte etĩtũke katika serikali, mathũkũme ya serikali. Nũndũ serikali ĩkwĩte kĩla mũndũ. Nakũtavisya vaa tũkwĩte all the tribes. Vai tribe ĩnza. Ona Akamba twĩ nzĩnĩ, nĩyo kĩtumi kwona twilye vaa, twĩsĩ nesa twĩ serikalini. Na nũkwona twĩ mathũkũme. Aya. Ti sawa? Asante. Na yu, twĩvika vandũ nasya Kalonzo nũkũka kũvingũka metho, okay, one vala wĩlye. Nũkũka, of course, nĩnĩsĩ nũkũka at some point. Okay. Nũndũ vala wĩlye, it's a danger zone. Vai mũndũ wĩkwatanĩtye na Gachagua kwĩsosa kũwa Kenya. Asante. Take that to bank. Aya, mini yavo. Mũinde ve kĩndũ Malile ũkũneenea kya ODM, kya latili. Ũito, ũito wĩva? Ĩĩ, nĩwati nũlikene, nda ũchanganwe nesa vu kwa wĩthiano. Nĩasya. Na by the way, ũyongeleela Mheshimiwa Kalonzo kwĩ ĩyo nũkũlile kyama kya ODM kyumana na President Ruto na kĩw'a ngalĩko ya United Opposition, nũndũ kwĩana na Kalonzo yasya kana vision ya Raila Odinga, wethukĩĩsya ũndũ Mheshimiwa Ruto waneenaa, aimwĩta mũganga, mzee wa vitendawili. Maĩsaendania, ODM ĩsaendania na Ruto. Ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ ya United Opposition, nĩvo ve mawĩkalo ma ODM. Nĩasya interest sya ODM no ũndũ ũmwe na ĩla mbiti yaatĩĩie nzĩa ilĩ. Ĩyona nyama ta yĩ ngalĩ ĩno, kana ta yĩ kw'onthe. Nĩasya ODM kwĩana ũndũ ĩilyĩ ũmũnthĩ kwa oyu tũineena. ODM nĩkũaanĩka na nĩ ndilĩku. Wasisya andũ ala meĩtĩe ikula mwene, kana atongoi ala me ODM, nũtonya kwasya katika structure sya party, ngalĩko ĩno ya Sifuna nĩmo mena, ĩla ũtonya kwasya ability of mobilize kwa kũneena, kwa ũito, mũnuka, ũito. Ũito wa kũneena. Nĩasya Oburu mũio wake mũito mbee nũndũ wa age yake, na kwĩthĩwa myaka ĩsu yonthe anatũmĩaa mwana-a-inyia mũinae. Kwoou ndaaĩsa ĩthĩwa na opportunity ya we mwene kũtongosya. Na nĩasya o matukũ asu manini ũkwatĩĩie, nĩasya nĩ disaster. Tũineena ũla w'o. Matukũ asu manini ũkwatĩĩie, ũtongoi wake nĩla yĩtawa disaster. Na nĩasya, wasisya timu ĩno ĩmwe ya Sifuna, wasisya andũ ala me vu, Sifuna, Babu Owino na timu ĩsu. Syĩndũ imwe iũmangaĩte nĩla ĩkwĩtwa weta mũndũ. Kĩvĩla kyaku nĩ safe, kaa kĩvo. Nĩtũwetete vaa na nĩwetete mala maingĩ. Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Sifuna ketha nĩmekwĩtya kĩvĩla kya Ilovi. Na nĩmekwenda kwĩtya kĩvĩla kyu me serious, ethe e senator, ethe e governor. Ketha nĩmekwĩtya kĩvĩla kya Ilovi na nĩmenda kwĩtya kĩvĩla kyu methe me serious. No nginya makevaasya mbaĩ ya Mũkamba. Vau maina choice. Nũndũ Raila atevo, Ilovi. Ilovi yĩtha yĩ kĩĩma kĩito mũno kwa andũ aa maitya kĩvĩla mo ta andũ. Na nũndũ mayĩthaa machinery ya ODM. Nũndũ ona ODM ĩka succeed kũi kwa Mheshimiwa Ruto, yes, ndĩlea kũaanĩka. Nũndũ ndikwona Babu Owino na Sifuna mai retreat. Akamba me ngalĩ yengĩ. Kũu kĩĩ kya mbee kĩũmangaĩte nĩ kana reality ya Ilovi ĩilyĩ ata. Ila ivĩla syoo meenda, yes. Ĩĩ, nũndũ mo meenda ivĩla sya Ilovi. Etha Babu nũkwenda kĩĩ kya ngavana ũkeũweta, no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũnenge kula. Etha Sifuna nũkũtw'ĩka senator, no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũnenge kula. Yes. Nũndũ wasisya andũ ala me Ilovi, mbaĩ ya Mũkamba yĩna kula mbingĩ mũno asa katika kaunti isu. Kwoou, ĩkũlyo yĩla twaĩle tũikũlya ODM yaanĩka vaita nĩ kwoo. Yĩu nĩ ĩkũlyo yĩla twaĩle kũlya mũno. Mheshimiwa Ruto a succeed kũaany'a na aikwata karibu ona nusu ya kula isu. Yĩtha yĩ advantage kana wĩtha wĩ ũndũ mũnene kwake. Ũunĩko. Ĩĩ, ũunĩko mũnene kwake. Na kĩvĩla kyake kĩla ũkwĩtya kya mũsumbĩ, two term. Yaanĩka ũu. Na nĩw'o nĩsie, tũsyoke vaa ĩtina tũsome siasa sya Mheshimiwa Ruto siilye ata. Na naisye, ala mesĩ history ya Mheshimiwa Ruto, siasa syake syonthe ikũnawa na ndĩvi sya mbesa. Na nĩwe na mbesa kwa oyu. Na ĩla twĩkalaa vaa, no tumaalaa vaa, wasisya ũmea mena mbesa. Ti athei. Ti athei wa masisya. Oh, methĩaa mbesa. Mena mbesa. Na ndola. Kũu nĩ kaw'o. Kwoou, ndola. Kwoou strategy ya opposition, na ĩla mena advantage, mokita Mheshimiwa Ruto vala wĩ weak vyũ. Na vala wĩ weak vyũ nĩ kũcapitalize kula na siasa syume kĩtothyanĩ. Nũndũ siasa syatw'ĩka sya kĩtothya. Ruto akalika saa 2. Kwa oyu siasa sitũ sya Kenya syĩ o kĩtothianĩ. Syĩ o kĩtothianĩ. Kula siasa sitũ syĩ kĩtothianĩ. Lakini no matũmĩe narrative ĩsu, menda, makamĩtũmĩa nesa, makasyoka ila plan strategy matũmĩie 2002. Nũndũ nũũlilikana kĩtothya kyaĩ kwa KANU. Yeah. Lakini wasisya ũndũ Kibaki na timu ya, ese mamĩtaa Pentagon. Ĩtawa Pentagon. No, Summit. Ndĩmĩ yetawa Summit. Wasisya ũndũ mookie kũlika ground, masya nesa, ta yu kũũ Kamba wĩa wa mbũni nĩ kwa KANU. Kula nĩ kwa Kibaki. Ka statement kakuvĩ, lakini kena ũito mũnene mũno. Group ĩno ya United Opposition nĩ kwenda narrative yĩ laisi nĩ kenda mandominate. Na yu wasisya syĩndũ ii, kĩndũ kĩĩ tũũkyochewa kũi Singapore. Yes. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ vai Singapore twendete. Lakini wasisya kũu mitandaoni, wasisya TV-inĩ, wasisya makasetinĩ, kĩla mũndũ ya ngewa ya Singapore. Na aiya ngewa ya Singapore, ĩsyĩtwa ya Ruto yĩlea kwĩthĩwa vau. Na siasa nĩwembaa kũmantha popularity. Na nĩasya ona vai kana kanini katesĩ Kasongo. Vokie mamũtwia masyĩtwa, mamũtwia masyĩtwa, mamũtwia masyĩtwa. Amavĩndũa, avĩndũa masyĩtwa watwiawa. Syatw'ĩka nĩsyo kĩtawa mũamba wake. Mamwĩta Kasongo. Asya Kasongo kena thĩna mwaũ? Ai asũnga wathi wa Kasongo. Amina kyu. Etwa e chapati. Tony ayua chapati. Isi wai. Akomanĩte na atongoi ma ndĩni fulani. Yu wasisya, yu kĩndũ kĩĩ kĩnaĩ kya one term. Nokia kĩpunĩka na Singapore. Na aveta kala kamũyo kana ka one term. Akathesya nthĩ. Weethĩa ũineena one term no ũkũlya, kyu nĩ kyaũ? Yu ũkalika kũu ground. Ũndũ one term ĩnakwatĩte, ti wĩkwatĩte. Wĩasya one term ndĩkw'o. Nũndũ mwĩweta, aiye, yĩkw'o. Yĩkw'o. Yĩkw'o, lakini nĩnatheeie. Issue nĩ kũcontrol ĩ wave. Leo yu nzeve nĩyavĩndũka. Kũu, Wona syĩndũ ta Nyota, maybe wĩasya no syovĩndũa. Nĩsyovĩndũa nzeve. Na Singapore. Ona Singapore syĩndũ syovĩndũa nzeve. Nĩasya kĩla wĩthĩwa ũyũkitĩa, wĩ level ĩno ya Mheshimiwa Kalonzo. Nũndũ Kalonzo wakwĩtya kĩvĩla vaa. Nĩwe tũũtetea kĩvaa Ũkamba. Andũ maiya ngewa ya Singapore nĩmaĩlĩte maikũlya we Kalonzo atũtwaĩte va? Mailĩte ũtũtavya yake nĩ yĩva? Kau kwa Ruto we nũnaisye va tũtwaĩte Singapore. Ona twĩsĩ nĩ ũvũngũ. Na twĩsĩ tũi Singapore tũendete. Lakini we ũtwaĩte andũ va? Kanaani. Eh? Kanaani. Nĩmwetie. Kala Kanaani ka baba. Eh, kala ka baba. Nĩmwetie. Bado nĩwawetie tene. Eh? Alisema. Na mũiũsũngĩa na Kanaani ĩsu. Kũu andũ metha mayasya ĩ Kanaani na Singapore. Kanaani ala kwĩ kyaũ? Masiwĩva. Nĩ kyaũ kĩkw'o Kanaani? Nona yu nzeve yu kũu ground. Nzeve ground yaĩte ta iyũkĩla nĩu. Singapore na Kanaani nĩva? Lakini yu Singapore yĩ vaa, Kanaani ndĩkwĩw'ĩka. Lakini Singapore ĩsu wĩasya no ũvũngũ kwĩanana naku. Andũ elĩ meũmĩdoubt. Singapore twendete. Ũsu nĩw'o ũw'o. Yetha nĩ Singapore na nũmĩdoubt. Na yu wendekethya wĩsaĩthĩa na mwana angĩ no maweta kĩndũ kĩtevo. Kĩtevo. Etha wĩasya kĩu kĩyĩvo. Yĩtawa kũmoderate, nĩ ĩla yĩtawa perception. Nũndũ nasya ĩ, ta yu wasisya kĩndũ kĩmwe, narrative isu sikeĩka. Ta yu wasisya media, ndwĩsĩ TV teno. TV teno nĩ shape ya opinion na ũvoo ũla ũendee ground. Nũndũ ta yu twamina show ĩno, ĩla andũ meambĩsya kwĩka postmortem, wĩthĩa maũndũ ala tũũneenea vaa nĩmo me nzevenĩ. Na siasanĩ, high stakes, ila syĩtawa high stakes politics, ndwendaa kwĩthĩwa mũndũ ũmwe acontrolĩte narrative, kyumwa kĩkathela, tũkai kĩngĩ, tũkai kĩngĩ, tũkai kĩngĩ. Kwoou kĩu nĩkyo mũisyo ũla mũnene vyũ wa Azimio. Na wa United Opposition. Ũvũngũ waĩlĩte ũsũngĩwa na ũvũngũ ũte ũvũngũ. Lakini ũkethĩa, wĩkenda ũvetange domination ĩno. Nũndũ nakwĩa wasisya, nasya solar map kuma ĩla twekie ĩkũmbĩ ya mwiso. Solar map ya Ruto. Na wasisya enda ũsisye makaseti. Sisya headlines sya makaseti syonthe, syumwa isu syonthe. Measya ata? Enda ũsisye. Okay. Wind up. Punchline sya TV. Matukũ asu onthe, kĩla mũndũ nĩ Ruto, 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 Ruto. Kĩu nĩkyo menda ũkaũnda. Okay. Nĩu ngwasya, andũ ala masamaa, ala methaa ĩtina, vaa ĩtina masukumaa syĩndũ nganda, ila syĩtawa nganda, ma United Opposition, nĩmakomete. Meto, andũ ma UDA nĩmavũnĩte. Kũu maitha mwĩ aware nĩmavũnĩte. Ta yu wasisya bloggers, nũndũ mashapeaa movement ya social media. Wasisya bloggers sya UDA, United Opposition mathĩte kũweta kakĩndũ ũmũnthĩ. Masaa elĩ kĩndũ kakakũnwa, kakakũnwa, kakavĩndũa. Ona makaumya scandal. Ĩkalĩkw'a. Ũkethĩa scandal ĩsu ĩtrendĩte. Nĩ kenda point ĩla ya United Opposition yae. Wĩthĩa ndĩũkwata ĩla trend. Mwa sya kũtrend katika social media. Kwoou, ketha United Opposition maumĩlaa kĩndũ, bloggers makeũka kũnokethĩa kĩna trend. Meaning ya yu Mwende. Lakini wasisya UDA, resources ila menasyo nĩ mbingĩ. Na isie, ketha nĩ mwenda ũtea UDA, mateei na vala vinya woo ũĩ. Wasya vinya nĩ vaaya. Vinya woo na ũw'o ki nĩ kana kĩtothya. United Opposition mainakyo. Na vu nĩvo Mheshimiwa Ruto. Okay. Vinya. All right. Kwoou ĩkũlyo nĩ yĩmwe, ndikala nthĩ, kana ndikinya nthĩ. Yes. Inyw'ĩ ta United Opposition, ketha Ruto e kĩtothyanĩ na evo vinya wake ũĩ, inyw'ĩ vinya wenyu nĩ mwaũ? Malile nũkũsũngĩa kĩu nũndũ nĩwakũlya ĩkũlyo ĩsu. Actually, nĩ na ndaĩ ũtasũngĩte Malile, nĩenda kũtavya mũsyaĩĩsya no kĩtosoma motũmani oyu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, YouTube, na mũtandaonĩ wa X. Kwoou endeea na kũtũma motũmani maku, nĩnũkĩte ũmasoma oyu. Malile. Nĩenda kũreact o vanini. Wenyu wĩ va wĩ kũlyo? Nĩenda kũreact o vanini ĩũlũ wa kĩndũ kĩla Daktari Mwinde waneena. Kĩĩ wa exit nakyo kya kana Ruto, oyu ti ũneena, nĩwe wĩ ĩũlũ, nĩwe ũdominatĩte space, especially ya media, be it social kana mainstream media. Ti w'o. In fact, nĩenda kũnenga mfano wa Tanzania. Ĩla kũnaĩ na election, ĩvinda ya Suluhu na mũndũ ũyũ ũngĩ wovetwe, Tundu Lissu. Tundu Lissu, nĩwĩsĩ kana focus yitũ ithyonthe tĩnatũmĩte ngalĩ ĩsu. Actually, ũkethĩa ona vaikwa kĩndũ, ona tĩnĩsĩ kana Uganda nĩmeũsakũana January ya mwaka ũũ. Ta focus on that. Na twaumya focus vu twatwaa Uganda. Yu tĩ in the next few months nĩtũkũlwa nĩ Uganda completely. Yu nayo kĩla kĩnatuma twĩtha tĩ active na twoneka twĩ in the space on a daily basis nĩ by-elections. By-elections ũkethĩwa ngalĩ sya Mombasa naku kĩsũanĩ, Kilifi. Kwale, kwĩna by-election, ũkĩwa ngalĩ ĩngĩ twĩna election na by-election, Nairobi kwĩna by-elections, ngalĩ sya Western kwĩna by-elections. Kũu kĩla mũthenya vanethaa pena news stream kuma kona na kona sya UDA na DCP kana na United Opposition maisindana. Lakini in the absence of that, Ruto kĩla nĩ kwĩka ti campaign. Aendee na kwĩka kĩla waĩlĩte kwĩtha atĩka ta mũthũkũmi wa silikalĩ, ta wandĩkĩtwe nĩ mwene nthĩ athũkũme. Ethiũũka aende akathũkũme ũla waiwa akathũkũme. Ndeũ campaign. Ĩvinda ĩkavika, no campaign. Ngengele ĩkũnwe, yĩthe yĩ ya campaign. Nũndũ yu ndũkĩla ũkambĩa ĩ, ĩla eũkĩte kũkomana na ayuthi maitũ va stadium. Nyota. Nyota. Eũkĩte campaign-inĩ. Eũkĩte kĩwĩa. Ĩla eĩ vandũ vetawa Kitui, vetawa Ĩthokwe stadium, mekĩte sherehe. Ĩsu nĩ function ya national government. It's a national function. Yu nayo upinzani, ndũndũ ũtonya kũsembania na program nthili ũkethĩa maendete pa to pa. Ti possible, ti practical. No lazima upinzani ũkathi na pace yayo. Na finally, nĩ kana nĩ exit, nũndũ mwana wakwa ndũnoka nesa. Yes. Nenda kũelesya kana siasa ũndũ ivangawa, paa pena timing mbĩke mbingĩ mũno. Na timing ĩmwe nĩ kana ona yu tũkũkũlya, yo Kalonzo alete kũweta Singapore yake nĩkĩ? Akaweta Singapore yake, etha aimaanisha nĩwa preempt, kana nĩwanengane leakage ya manifesto yake. Okay. Nayo andũ aa nĩ ma copycat. Andũ aa nĩ ma copycat. Aa ti andũ aseo. We? Ve mwaka mũima na nusu wĩ kĩtheka. Nĩ kũimplement ĩ manifesto. Ũkethĩa nĩ ma copycat. Nĩ kũ implement ĩ manifesto, ũkethĩa nĩtwesa kwĩthĩwa tũte na nyau, tũte na kĩndũ kya kũ implement. Kwoou no lazima kĩla kĩndũ kyonthe kĩetha kĩkĩtwe na moderation. Oh, okay. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩkĩtwe na moderation. Kũmaĩke kwasya mũina agenda. Kũmaĩke kwasya tina agenda. Agenda inyuĩ mwĩkĩtwe tũthunja. Nĩ kana tũilĩle agenda vaa mesanĩ. Nĩ kana tũimĩkĩe vaa mesanĩ mwa, aha, mũondoke nayo, uwe Dennis ĩtumbĩ ya spin. Kwanza Ruto aende akatangasie South Africa ũndũ ũvangĩte kwĩka, na wĩthĩe soma manifesto yitũ. Kĩu kĩtoneka. Ii nĩ siasa. Na siasa ivangawa ĩ na timings. Alright. Ve ĩvinda yĩla Nina malile. Joint candidate wa upinzani ũkaidentifywa. Ona kũmũ-identify tene no thĩna. Right? Ũmũnthĩ ũtĩkasya nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Focus ya andũ asu mũmeta mablogger onthe masyoka ngalĩ ĩsu. Mathi makachimba, makachimba kũla umĩte, asyaiwe ndĩ, kwoo nĩ va, ũkew'a asya atwaanĩe na aya, no totwaanĩe na Kindiki, ũu kolokolo mwingĩ. Nũndũ na andũ me wathe. Aya. Kũ silikalĩ ĩthũkũmaa. Asante. Aya, atongoi. Malile nenda asũngĩe nũndũ mwĩ ve vandũ maingĩ mwĩ mũnaneena atesũngĩte. So, mbĩtĩkĩlei twambe ũvika vau tũthi vala ve mwene nthĩ twĩw'e nake asya ata. Kũu mũsyaĩĩsya nĩ kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kĩlungu nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Vethaa vailyĩ ũu mawoni kĩvathũkany'o, kĩla mũtongoi ayumya mawoni, ngalĩkonĩ ya kwake wa silikalĩ ayumya mawoni kũtetea silikalĩ, wa ngalĩko ya ũlei kana upinzani aitetea ngalĩkonĩ ĩsu, na ĩndĩ Mũinde e vau katĩ aisye we ndethaa ngalĩko ĩmwe, enthaa e vau katĩkatĩ ayaanany'a maũndũ. Na yu nĩenda ũsoma maũtũmani maku nũndũ nĩngwathie nĩngũsoma, nĩenda kwambĩĩa na Facebook, Mũtongoi TV, ve mũndũ kwĩtawa, kana ũkwĩtwa Kalũma Malinge wa Ngutani asya, bado tũendanĩtye vamwe kuma kũu Ngutani, Kaloki Nzangi, Kanaani Butchery, ĩsu nĩ Athi River yasya me tuned, County Commissioner mstaafu Yohana Mwele Katindamo. We asya aendee na kũatĩĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma ngalĩko sya China. ODM moto moto, ODM will be in the ballot by its own. Nĩ vaa nĩlwele ĩkũmbĩ mboonĩ, syĩlũnĩ vetawa au, Deno Sparklight. Eriko Mani Wiper yasya Erastus nĩ vaa Masako Scott University tũkwĩthukĩĩsye, na akasya, Bwana Erastus, I'm very happy to see Honorable Willy Malile. He is very much informed, wise and eloquent. Kibwezi East constituency is already blessed ahead of 2027 general election. Malile na Kalonzo will be deal. Kyalo wa Maseki, Bwana Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, kĩla kya vata nĩ Mũkamba kwĩkala akwatene nginya 2027. Leviticus Ndambuki, Kahawa West tuned, feels so good to be back. Opposition might not be united at the moment, but it's composed towards the same agenda. Anthony Ndambuki asya tavya tũnamwĩkwetye mũno, lakini ĩla ũkwatisye siasa sya kũumanga gavana. Ĩndĩ we asya nĩ tavya ũũ, nũndũ vaa ndwandĩkĩte ĩsyĩtwa nesa. Kũumanga gavana ĩmwe ekie. We, ũla ũnaumanga gavana nũ? Ndũna, Atũtavya ũsu nũ? Ndũnaumĩla nesa, lakini nũwetete Mũtula vandũ. Ati we umĩte Makueni. Miriam Makeba Mũtũa ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, ngethi sya atongoi asu nĩw'aa mũyo Malile nĩwasyokie mũsyĩ, eneena ndeto sya w'o na sya kwaka Wiper maĩle kwĩkakamũa 2027 nĩvikie mwa. Mwendwa Frederick asya, huyu jamaa wa serikali ni moto. Ruto is doing development without selection. Can someone update the progress of Ukia Emali Road? Stephen Mulei, Malile is an opportunist. While he is failed to clinch the Wiper ticket, he joined the UDA. While he failed to be appointed by President Ruto, he now went to Wiper. I was appointed na nalea. Ũsu ndio ũkwatya, twende. Mulei. Kennedy Mata, please, please, ambia huyo jamaa wa UDA atoe uongo hapo, please. Mimi niko na Kalonzo kufa kupona. Kwanza, ũsu atũmĩte, please. Muulize yeye kwao alifanya nini, mlipewa pesa mkuje kutudanganya, hatuwezi toka opposition mpaka mwisho. Very good. Alois Wabuha, wetwa Wabuha, ti Wambua, sia wewe unaota, ndisia nene au. Aya, Josephat Katune, bodaboda, Matheani, akasya, wĩkĩta kwona ũumwa. John Nyaga, mũtumishi, hello, Ĩkũmbĩ Makima, Embu County, twĩtunde Ĩkũmbĩ yĩ live, kethĩa atongoi asu mũno, atongoi ma ũlei, maikwatene nesa, ĩndĩ ve na ĩvinda ya kwĩvanga, makwatane. Ona vala Ruto nũkũtata mũno kũmanyaĩĩkya na kũthooa amwe, kwoou makalea ĩvanga, Ruto akosa kwakya tene mew'ane na maeke kwĩyenda, vai mũndũ ũsinda Ruto e weka. Stacy Kavata easya, Erastus, ngetheesya atongoi asu onthe. Yu woni wakwa nĩ kana United Opposition kwa oyu nĩmakilĩtye Kalonzo nĩ aumĩle vala ve mwene nthĩ eyĩtĩsye kura, nũndũ nĩona ekwatĩ Gachagua vaketha thĩna. And it's either Mount Kenya wa support Kalonzo ama Ruto tena. Nĩ Stacy nĩ o vaa Mombasa. By this year, from 26th or 27th November, the opposition watakuja, watajua kimewaramba vizuri. If Kalonzo is depending on Wamunyoro to help or assist him 100% to power, but kuna shida mahali. Ambia Malile waamushe Kalonzo. Aki ũsu etwa producer Timo. Timo nake wa host Steve Erastus kĩthĩa atongoi asu no itavye Malile amanthe Akamba ala analog akenge Koimburi ũla waisye nũkwatiwe nĩ Gachagua na Malile waendeea na ũtũkenga. Manya Akamba nĩ oĩ tũikaũnyuva. Joshua Kisangi, that guy is very much misleading. Each MP has CDF kitty, regardless to which party you belong to. It has nothing to do with Wiper or Kenya Kwanza. Ũsu aneenea ĩũlũ wa Kalonzo ĩla ũkũneenea ngewa ya masukulu Ũkamba. Eric Musyoki, Eric Musyoki easya kama, easya mwana ũsu ya UDA mũtavye akasema voi aeke kũneena. Na iweka, we. Aya. Ũsu aneenea kĩsanga kya kĩtĩka kwa Kitui ũmũnthĩ. Ala one of the MCAs weeyĩthĩla vathũku na ĩndĩ nĩ syĩko sya kũmakya. Nĩ syĩko ite nzeo ila ona ĩla mũteti nĩ wa kyama kĩva, nĩkwate ndaĩle ũvithũkĩwa. Kũya nũ? Anyway, nĩ maũndũ methaa siasanĩ. Steve Kainya, Erastus ngetheesye Malile sana, woni wakwa ve na mwanĩko katĩ wa atongoi ma ũlei. It was yesterday when Matiang'i was criticized by Gachagua. Only one financial year remaining, nothing significant has been done in Ukambani. Na ũkwetye kwasya aĩ ve villages Ruto ũkinyĩte Kalonzo ũtaakinya. How does stepping in the villages affect an agrarian revolution? Kalonzo wakũlw'a ĩkũlyo. That guy is another Mutuse type. He doesn't know politics. Each MP is given the same key CDF kitty. Kenato Acheluba. Nake mũndũ ũngĩ we nasoma ũtũmani waku, Nzioki Lwa yasya Erastus kethĩa atongoi asu, alafu Kalonzo ground iko sawa, lakini angalia hizi conditions anapewa na watu wa ODM na Gachagua na aingie ground. Na ĩndĩ wa mũthya ngalĩko ya Facebook etawa Stephen Munyao, Kalonzo atuelezee umuhimu wa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ni gani kwa serikali na hajachukuliwa na wananchi. Ũsu enda Kalonzo ũelesye ĩla ũkwasya Kalonzo akalika silikalĩnĩ, vata wake kũthi silikalĩnĩ nĩ mwaũ? Ngalĩko ya 23915, e mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV yĩ nũkũkwatana mbaka mũthya. Tavya Kalonzo atembee kũũ Kitui East, Nzombe, Mwĩta, Kachũlũnĩ, Mũtitũ, thĩna wa malelũ na MP witũ e silikalĩnĩ UDA nĩ kĩtheka, e silikalĩnĩ ya UDA nĩ kĩtheka nguthu, Kitui East, Mũtitũ wa Ndoa. Maneno ya Kalonzo ni ya ukweli, maneno ya Kalonzo ni ya ukweli tupu. Ruto ni two term. Geoffrey Isika, Mũlango Ward, Kitui County. Mũtongoi TV, ĩndĩ mũsee ũũ mwana wa UDA nĩwĩsĩkĩla wa mũkũlya, mbona esũngĩa ũtee mũno? Kwani ambunge ko manengawa mbesa sya CDF kĩvathũkany'o na Caleb e kyamanĩ kya Wiper? I'm not happy of how he's been out of point in all questions with no even making sense, we. Ruto is one term president. Nĩ Virginia Siekonyo, Machakos Voter. Tavya Kalonzo aeke kwanangwa nĩ ĩvu yake. Mũtongoi FM twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ nenyu ya siasa. Big up guys, nĩ Mapesa kuma Mbũmbũnĩ Kĩsaũ. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM. Lilikana ĩkũmbĩ ya siasa yĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Aya, ve mũndũ ũkwĩtwa, ũsu atũmĩte ũtũmani ũtendanĩte na kĩla tũũneenea. Nenda kwasya kana Kĩĩmanĩ nĩkĩkwenda namba 2, Mombasa namba 2, Kisumu namba 2, mwona ata vau? Daniel Kitui, ngalĩko sya Kitui, kũlya mũndũ ũsu wa Ruto kana kũla kũlongi, ndiũkũelewa. Malelũ na matinga maisyoka aveta. Ai. O, easya kũla kũngĩ matinga maisyoka, eveta Ũkamba, asu nĩmo maendeeo wetete Ũkamba, kũthoosya KPC, Safaricom na airport nĩkw'o kũtwaa andũ Singapore. Ve vata mwaũ syana sya grade 10 ũkosa masomo nũndũ wa ũkosa fees, ainengane mbesa sya siasa? Ithyĩ tũikwenda ũtongoew'a nĩ mũndũ ũkũmina nthĩ yitũ. Mũtavye maye mbesa sya ene nthĩ mesĩ nĩmenũkĩte. Ũsu wĩtawa Paul Ngosi kuma Kathiani. Erastus, mwatinda ata nesa, atavye Malile aandĩke vandũ Ruto aendee kwambatya credit card yake kĩla mũthenya, nũndũ vala Ruto ũnaĩ mwaka mũthelu ti vo ũĩ. Kula ila Ruto wakwatie 2022 Ũkamba 240, oyu tũkakũna kula Ruto akwate double Ũkamba, nũndũ nĩwĩkĩte maũndũ matonya ũtuma andũ mamwenda. Malile meteele ekwĩ ũmaye mbesa sya Ruto na mayũka ũmakũnĩa kura, ndivo makai. Kĩoko e ngalĩko sya Athi River. Aya, nĩendee na ũsoma maũtũmani maĩlĩte tũkenda imwe itano nĩ kenda nũke YouTube. Lilikana ũmũnthĩ akũni ma simũ, twĩtha tũyosa simũ kwoou, nĩmũtwekea ũmũnthĩ, mũno mũno ala mwĩthaa mũyũmba mawoni kwĩsĩla simũ. Mũtongoi FM, wasya wakwa nĩ kana woni wakwa nĩ kana wakwa nĩ one term, nũndũ wa silanga wa Thwake nĩwakwamie nĩ kĩvũlũ ndeleva wetinga mavĩndĩnĩ Makueni. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ mũkũlya Kilonzo, nĩkĩ wooka ũkaa na ũvũngũ ũndũ ũngĩ mbesa sya Nyota nĩkĩ waleile, nĩkĩ mwaleile kũĩva alimũ na matakĩtalĩ vandũ va kũnenga anake? Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. Watinda ata, kũlya Kilonzo Kitui kũi kĩw'ũ, kũi lelũ, na now'o andũ makũthĩnĩa kw'o makũthĩnw'a nĩ Asomali. Kilonzo ekanthĩĩa silikalĩ, na kyaũ yu nĩ amu, wĩtawa amu, kuma Cheeleni. Erastus, kindly ask that guy for UDA. Why is the government sending goons to disrupt Gachagua's meetings, even tear gassing worshippers in churches? Wamunyoro ndio dawa yao, na no single Kalenjins can support our tribe and talk all ill on their own people. We are watching them keenly. 2027 is near the corner, and they will be sent home for good. Kalonzo tosha, 2027. Alex from Bamburi, Mombasa. ODM iko katika opposition juu Ruto ni mtu wa kununua wanasiasa. Akijaribu kuwanunua kutoka kwa ODM, chama yote itamtoroka. Ni Julius Mutua kutoka Machakos. Ni Doctor Musimi Kimwele from Athi River. United Opposition yĩ na ngwatanĩo na mũnene woo nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ngũlĩlye Malile Ruto amũnengete kyaũ kana atethetye mbaĩ ya Mũkamba na kyaũ, na ĩtwete maanzo next time. Ndisilya kana Malile nĩwe ũkũkathĩĩa Ruto. Ũsio kũlya Malile ũnengete kyaũ. Nĩ Stanley kuma Embakasi. Oh, nĩnamũkwatya. Ekũlya wanengetwe kyaũ? Nanengetwe council member wa Rongo University. Wale. Nĩ silikalĩ wa Ruto. Na nalea. Na mũndũ ũla ũkathĩĩa Ruto vaa ũmũnthĩ ndaĩsa ũnengwa kĩndũ. Kilonzo is a UDA. No truth in him, he is misleading Kenyans. Mwangangi Kangundo Erastus Chavya, mũndũ ũsu wa UDA ndesĩ ũndũ ũkũeta. Nũndũ syana sitũ nĩmooaie ta nyamũ. Kwoou aye mbesa avũne o esĩ vai kĩndũ makwetye Mount Kenya, no mbesa mekũĩwa nũndũ mũnene ũsu wake atũkengie kwĩsĩla makanisanĩ, na yu ookie na maũndũ angĩ ma Singapore na andũ nĩmeũthĩna. Ũsu etawa Joel ngalĩko sya Mombasa. Maũtũmani atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Erastus mwatinda atangĩthĩsya eshimiwa asu mũno, na wĩmbĩĩa Malile ĩ atĩ yo nĩkĩ methĩawa na metho ma metho mayonaa no mbaka maketeela mbaka mũthya, na masinda mayĩĩa andũ nĩmooyĩwa kura, o masindwa mayĩĩa andũ nĩmooyĩwa kura. Ũw'o nĩ kana kĩvĩla kĩ na mwene yu Malile wambiwe kampeni sya 20, o mambĩĩe kampeni sya 2032, ĩndĩ yu kĩvĩla kĩ na mwene, o na Raila akaamũka nĩũkũtavya ũũ nĩ kĩoko ngalĩko sya Athi River. Aya. Stanley kuma Embakasi, Erastus Kilonzo, mwatavye ose ũtao vala ve Malile. Okay. Ni Alex kutoka, okay, nasoma. Niulizie Kilonzo ni mambo gani Ruto amefanya? Erastus uliza huyo jamaa wa UDA kwa nini His master anapeana orders watu wapigwe tear gas kwa kanisa. What Gachagua ameenda kuabudu huko? This means he is supporting this kind of dictatorship. Kindly ask him which can support our tribe. We, kĩsũngũ kyaku, Kalonzo tosha. We, Ruto akĩtaa kwĩ vandũ mathi ũmbanonĩ wake. Siasa Ruto ekaa kwĩ vandũ mathi ũmbanonĩ wake. Maũtũmani elĩ, mwana ũsu wa UDA aika ũtũkenga nĩmenũkĩte nĩ one term nĩ Kĩoko kũmũthama kuma Mbumbunĩ Kĩsaũ. Erastus mwana ũsu wa UDA ethaa anyw'ĩte kĩla ndesĩ. Ethaa anyw'ĩte mayani kana o kaawa. Kĩlonzo Mũkamba nĩ mwĩ mũno, wona wĩ mwĩ mbee wakwa. Eka Akamba ala angĩ. We! Erastus, Happy New Year, Happy New Year. Vamwe na atongoi asu twĩ nthĩnĩ ĩkũmbĩnĩ United Opposition vai kyoo yu, Kalonzo aumĩle kwa ene nthĩ yu, yĩtĩsye kura, nũndũ nĩmaemiwe nĩ kwĩvanga. Ruto, ĩla ũnambie kumĩla kwĩ ene nthĩ makĩtie, ĩla ũnambie kumĩla kwĩ ene nthĩ makĩtie kũkwatya kũweta one term, nake Ruto amanya ũvalũku wake na etũnga andũnĩ yu vatonyeka mawete ũla ũketha e mũtongoi nĩ kana makĩlye ndeto sya kana mai na akili, nũndũ ene nthĩ nĩmeona nĩ kalata ka Gachagua akĩle Kalonzo nĩ mwalyo kuma Kĩkĩma Mbooni. Aya, asu nĩ maũtũmani 295 na Facebook, YouTube. Ũmũnthĩ nĩsoma kuma ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ YouTube. Ve mũndũ wĩtawa Andrew Muya yasya maũndũ me sawa na Mũtai Kaiga asya four terms. Mĩguna Mĩguna, following from China, you are doing good, Sir Eras, asante. Freddy, yu nĩ mwĩthukĩĩsye vyũ na kũnandũ twĩ o vaa Saguri, Saguri nĩ kũya kauntinĩ ya Garissa, twĩthaa shabiki sugu. Following from Kiambu na kũũ Ekũyũ, measya Kalonzo tosha. David Kasio, Jacob Mwangangi, Erastus, eka ngũtavye ũkweli nĩ ground nĩvĩndũkie na yu, nũndũ ona ti ĩla ayasya andũ ti ĩla manasya one term, kuna two term, yu na four term. Hai. Malile nĩtĩmwĩsĩ enda direct ticket kuma Wiper Jacob Mwangangi, na akasya nye kura yakwa nĩ ya Ruto two term. Lucas Mutua, Erastus kũlya Kilonzo nyota ĩsu, meema kũtw'ĩĩka syana ii syĩ kũjoin sukulu nĩkĩ? Nĩ Lucas Mutua. Medosa yasya, UDA man ni kama ashafika Singapore. Mi kura yangu siwezi pea Ruto. Jacob Mwangangi, Ruto two term all the way. Benso, Joseph, wacha kelele, ni next year sio mbali. Mimi niko two term kama kawa. Ũsĩtwa Sharon Mwina. John Mbithi, Kalonzo, ithyĩ Akamba no tũkwata Kalonzo kw'oko tũte tũkasapoti mwana witũ, otĩsĩ Ruto no asyoke. Kura kwa two term, kura kwa one term. O kula kwa two term, kula kwa yayu, and then kura kwa one term. Dennis Mouo. Kalonzo tosha, Justus Muli. Erastus andũ ano ma Ruto evo Kilonzo me ũvũngũ mwingĩ, na makengana masyaĩĩsye mũndũ Kilonzo ewe eiwe nĩ Ruto oke na ndaspi nĩ kenda tũmũĩkĩĩe, ĩndĩ maũndũ ma Ruto tũimetĩkĩla Ũkamba Kilonzo. Kandikaminĩa kau kangĩ. Fidelis Nduku. Fidelis Nzuki. Kalonzo tosha. John, ũsu ndinamwelewa. Ruto tosha 2027. Jacob, ũsengete ũsũngĩa ũngĩ vau. Happy New Year, Erastus, nĩ na atongoi asu angĩ onthe. Nyie bado nĩasye one term. Sebastian Paul, Dennis Musyoka, Joseph Kilonzo, you are the kind of leaders we need in Kitui West. Kilonzo, I love your composure. Term ni mbili. Kilonzo ethĩawa e sawa, James Musyoka. Aya, Kalonzo tosha 2027, Samson Kasako. Erastus, Happy New Year, Happy New Year, James Musyoka. Alex Wambua, niko LD, Kalonzo tosha 2027, ũsu Eldoret. One term milele, Thomas Muli, Erastus kule Kilonzo, eite kĩvĩla kĩva, alafu mwambie kama ni MP asahau, hana kura hata moja kwao. Kilonzo acha uongo, tumezoea Kasongo. Na, okay, alafu muulize kama anasikia kama Ruto. Anasikia aje? Nyie nĩtavya andũ, ethĩwa maisha akĩtaa kũya nthembo na ailika ithekani, nũndũ mwa ũvũngũ ũsu mwa. Hata hivyo, mimi ni three term. Ruto ako sawa. Ala? Julius Mutiso. Ase Kilonzo ekokengana alafu ase Ruto three terms. Mutuse did a great job, James Musyoka. Kalonzo ako bado, Festus Musyoka. Erastus, huyo MCA alikuwa anaambiwa ground ya Ukambani ni one term, si two term. O, ũno enene ũla MCA kũya Kitui, aende pole kwake mũno nũndũ wa kĩu kyamũkĩtĩkĩa. Twĩthaa twĩ advocate Violence. For violence, eh. Onetha mũtongoi nĩ wa ngalĩko yĩva, tiw'o? Erastus, huku Busia tunasema Kalonzo tosha. Nĩ John Mulei kutoka Busia. Kũu twĩ Akamba maitũ me Busia, eh? Na andũ aingĩ masyaĩĩsye kuma nza wa Ũkamba nĩ aingĩ. Tavya Kilonzo amanthe wĩa wa ũthũkũma aeke kweteela kũĩvwa nĩ Ruto atũkenge ethĩnw'a nĩ nzaa. We, aya, asu nĩ maũtũmani amwe menyu. Nĩngwatie nasoma maũtũmani like 90% kana 80% wa vandũ vau. Tũimina onthe nũndũ wa masaa, nenda tũmine tũtavikĩte midnight, na yu nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa mawoni menyu ala mwethĩwa mũitũmania. Ndaũnenga atongoi mwanya nĩ kenda wĩsethĩa namo nĩ masũngĩa kana ma react ĩũlũ wa mawoni menyu. Malile, twambĩe naku o kwa ũkuvĩ, ndatĩka itavĩtũka itatũ, nĩ kenda wĩsethĩa masaa nĩtwamasũvĩa. Ũw'o nĩ kana Erastus Kibaki eetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ several times. I think almost three times, eh? Nĩ kana ese kũfaulu kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Stephen Kalonzo wa Musyoka eetĩtye kĩvĩla kyũkyu savarĩ ũmwe. Ndaaĩtya ĩngĩ kwĩthĩwa e mũsumbĩ wa Kenya. Eetisye savarĩ ũmwe mwaka wa 2007, na ndaaĩtya ĩngĩ. Kwĩthĩwa atĩtye kĩvĩla kyu 2022 kuma 2007. Kuma 2027, kuma 2017 to 2027. 207. Kuma 207 mpaka 2027 nĩ a long period of time. Kwa kĩtumi kĩu tũkamũnenga chance, wĩthĩa nũndũ ũseo. Na nĩngwenda Akamba maitũ me vala mai. Nĩtwĩw'a asu me Busia, nĩtwĩw'a angĩ me ngalĩ sya North Eastern, angĩ ona me Embu, mpaka Kiambu, every corner of the country na nthĩnĩ wa diaspora. Tĩkakwata Mũkamba witũ kw'oko. Nĩ possible. Ĩ chance kĩvo nĩ real. Ti imaginary. Nĩ po kĩvo nĩ real. Andũ aingĩ mesya Kalonzo ta we wĩkwatyo, ta alternative government. Nũndũ wa kwĩthĩwa mathĩna ala tũnathĩnie ĩvinda ya finance bill matukũ mena wĩtina 2024. Nĩkwatya andũ aa nĩmo maendee na ũkunĩkĩĩa na mavula. Wĩthĩe tililikana. Kana taxation, ũndũ andũ maĩvĩthĩtw'e koti, ũndũ mauta mambatie, ũndũ basic commodities syaendie ĩũlũ, ũndũ iveti sitũ ithĩnaw'a nĩ ona nzw'ĩĩ ii sya kũsukwa, nũndũ wa kwĩtha koti wĩ ĩũlũ, motorbikes. Ndeũkũvitha ĩla Kibaki waetie agenda ya motorbikes mwaka wa 2004, nĩwĩsĩ kana syataswa kũ 70,000. Oyu motorbike, ve imwe ithooiwe nĩ county government ya Makueni. Motorbike 16. Motorbike ĩmwe yĩtewa 386,000, which is a lot of money. Nũndũ wa syĩndũ sya taxation, ũkethĩa Kasongo ena appetite ĩte controllable ya koti witũ. Nĩngwenda nasye kana nyie kethĩwa ũmũnthĩ Kalonzo nũtw'ĩka mũsumbĩ, tĩthĩa tĩ plead nake mbee koti witũ ũla ũkũĩvwa through payslip sya andũ maĩyĩte, athũkũmi ma silikalĩ. Makayĩte ũkethĩa nĩmatilwa mbesa sya SHA, mbesa abnormal, no ĩthĩe service ona ti delivered. Mbesa ii sya affordable housing siũtilwa. Erastus, ndeũkũvitha kethĩwa ũmũnthĩ ũtina silikalĩ mũseo. Mbesa ii sya affordable housing syĩtha ta syatilwe pengine o matukũ maini. Na ĩ project nũndũ inyũmba itiũnenga ũndũ mana nĩsiũtewa. Ii mbesa ila siũtewa, iisyoka iendeea na kwaka projects ila ingĩ. Wĩthĩa nĩ ta revolving fund, lakini payslip ya mwene nthĩ yĩkwata relief, nĩ kana wĩthĩe athũkũmi maitũ nĩmakwata o nafuu. Mathĩna nĩ maingĩ. Yu ta yu, for example, yu kathi Mbooni, wĩthĩa andũ mayĩyonea lelũ wa lami here and there. Lakini vala numĩte Kibwezi East, Matunda ala maingĩ vyũ mbaa maembe matwawa export, maumaa along River Athi. Naku kũndũ kwĩtawa Ulinzi, kũtheea kũthi kwĩ Athi Salama, kũndũ kwĩtawa yĩ Kĩvuthi, nĩkw'o aindi maĩmaa maembe ma export. Lakini maloli makwamaa nzĩanĩ nĩ ndaka. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩtonya kũete economic value nthĩnĩ wa kĩsio kyu kyu. Kethĩwa kwĩ malami makĩtwe makathi ũtina ũsĩnĩ ũsu, wĩthany'e ndonya kwambĩa kũreason na Kilonzo. Vandũ ve university yĩtawa Lukenya University. Lukenya University yĩna syana 4,000. Syana 4,000 siũsomea 42 kilometers kuma main road. Na silĩsaa motorbike ikathi na lelũ wa mũthanga mpaka Lukenya, 42 kilometers. Kethĩwa ũmũnthĩ ũũ Ruto nũnaconsidie o kwĩkĩa 42 kilometers isu o lami nthĩnĩ wa Kibwezi East, nĩtha ndonya kwololosya ngoo. Ithyĩ nĩtwendaa Taveta kũmantha kĩtũngũũ, nĩtwendaa Tanzania kũmantha mbemba, nũndũ andũ maitũ ala meũthĩna kwĩ nzaa. Ethĩwa wĩkwata mbemba sya Tanzania, no lazima wĩsĩlye Tanzania nũndũ wa lelũ kũthũka, ũke kumĩla Loitoktok, ũke kumĩla Emali, nĩ kana ũkatheea ĩngĩ wĩsĩle Simba Makĩndũ, ũtwae mbemba isu Kambu. Alternatively, ume vandũ vetawa Taveta, wende ũkesĩle Voi, lakini ũkambata ĩngĩ. Twĩthĩaa lelũ wa kuma Kambu kũthi Taveta direct, kuma Kibwezi East. That is, those are the things. Kĩw'ũ kya Ũmanyi, Ũmanyi Springs, nĩkya disputiwe nĩ Ngilu ĩvinda ya Kibaki. For the record, yu mũndũ kethĩwa President Ruto nũkĩla akasya kĩw'ũ kĩla kĩũnyuwa Mombasa kyumĩte Mzima Springs. Mzima Springs yo vau Mũtitũ wa Ndei. Kethĩwa kĩw'ũ kyukyu nĩkyakolilwe ku syĩmanĩ sya Kyũlũ na kĩilĩkwe by gravity, kĩilika ku masoko maitũ, kĩilika nthĩnĩ wa wards sitũ sina, andũ maitũ mainyw'a kĩw'ũ fresh. Imagine kĩw'ũ kyu kĩnyuwa Mombasa, 200 kilometers, kyumĩte vala numĩte. Kĩnyuwa 200 kilometers. Lakini ona Ruto nĩwanengetwe kĩu nthĩnĩ wa blueprint nĩ Professor Raphael Mũnavo, akewa kĩw'ũ kĩĩ tũnenge Akamba, na ũkona Akamba mashukuru. Ve syĩndũ mbingĩ vyũ ithyĩ tũte nasyo. Na ndikwona kĩtumi kĩla kĩtuma yu ta yu, ethĩwa Ruto eaka affordable housing Makĩndũ, vau nĩvo wĩkĩie market ya 50 million, no vo wĩkie nela nĩ neo wa ũkĩa, no vo wĩkĩte, lakini Kibwezi East vaingwa kaĩndũ ka 10 shillings. Wĩkĩte. 10 shillings. Wĩkĩte. Kaĩndũ ka 10 shillings. Nĩ kwoou ndonya kwĩgambĩa kyaũ? Nĩngwenda tũeleanwe kana ma MP maitũ me vala maĩ, whether nĩ ma Wiper, whether nĩ ma ODM, whether nĩ ma UDA, nĩmatũvalũkĩtye. Makatũvalũkya ata? Ndindi Nyoro, kĩndũ kĩla nĩ kwĩka nĩ kĩndũ practical. Nũndũ andũ onthe menengwa mbesa ianene. MP wakwa last financial year anengiwe milioni 182. Syana nĩ syĩkũĩa. Vaa simũ yakwa ngaũvingũĩa yu wĩthĩa inbox, you see messages. Ndinesa ũtũnga kana sukulu nũndũ ũkosa mbesa na MP ndekwosa simũ. Lakini vaa Ndindi Nyoro nake etangasa akasya mũsyai ĩvo silingi 800, 500 na kana kaithi day school na kaisoma. Twĩna problem. Na finally, nĩenda kwasya, ũmũnthĩ tũkesa ũkwata ayũmbe aseo mathi vaa nthĩnĩ wa National Assembly, metha maineena ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa compulsory itemized budget. Itemized budget. Ethĩwa twĩ na 290 constituencies, twaĩle kwĩtha tũyĩkũlya atĩĩ, nĩ syana ata syĩ nthĩnĩ wa urban areas? Mombasa, Nairobi, Eldoret, Kisumu, isu tũkamba kũvetanga constituency isu. Nĩ kana tĩkakũlany'a, ethĩwa tĩaka 10,000 kilometers sya tarmac road, bitumen standard road. Kĩla constituency syatiala syĩ 200, yo share yaku nĩ nyaũ kĩla mwaka? Kethĩwa mũndũ MP anengawa kilomita 10 kĩsionĩ kyake, akadetermine sienda va, o 10 kilometers. Na nũndũ andũ ame va Nairobi maĩaa ĩ procurement. Ĩ procurement maitiĩwa, maikĩte kwetwa contractor kũya ground. Tũka kwĩkĩwa lami. Okay. Kĩw'ũ, syĩndũ ii syambata, na thiĩ kwa imagine ta mũndũ ta Kilonzo. Charity Kaluki wa Ngilu, ũla wa minister wa water, nĩwe watwaie maovisi ma Tanathi Kitui. Na andũ asu me Tanathi ve CEO, ve board, actually board ĩkyetwe nĩ Regina wa Ndambuki, former MP wa Kilome. Kilome. Yu wĩseng'a mena budget ya kwĩnza boreholes. Lakini ũyĩkũlya ĩ, i boreholes syĩnzawa pa, nũndũ kwakwa Kibwezi East itaaĩnzwa. Okay. Na vaa kwake, kwa Kilonzo ũyũ, andũ nasu meũkũna simũ makasya maina kĩw'ũ, kwĩna thĩna mwingĩ vyũ, na Tanathi yĩvu Kitui. Kwoou yu kĩtumi kyo nĩkyo kĩva kĩla kĩtumany'e ũmũnthĩ ũyũ nĩ convincewa nĩ mũndũ nĩsa kũe Ruto. Nĩkyo kĩtumi ngũ believe kana Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka. E God fearing as he is. Nyie nĩnĩsĩ kana Kalonzo can deliver. Nĩnĩsĩ kana Kalonzo can perform. Nũndũ ĩla wakwatanie na Kibaki, for your information, Erastus. Ĩla wakwatanie na Kibaki, nĩw'o free primary education yaetiwe. Ve kĩndũ kyaetiwe nĩ Uhuru wa Kenyatta, e deputy prime minister, kĩndũ kyaĩ kyetawa ESP, economic stimulus package. Twakĩwa masoko indiscriminatively. Vate vandũ ona vamwe veũtiwa atĩ ũkew'a vaa nĩvatiwa. Ũkathi Emali, wĩthĩa ve soko market yakiwe nĩ Kibaki. Ũkathi Makĩndũ, ĩvinda ya Professor Philip Kaloki, MP wa Kibwezi, ve market yakiwe. University ĩla yĩtawa Seko yĩ Mũtitũ wa Ndei yakawa ta center of excellence ĩvinda ya Uhuru. Nũndũ kĩla constituency yendekaa yĩthĩwe na center of excellence. Nĩ project sya mũthemba ũsu. Na ĩvinda ya Raila, Syĩva? Ĩvinda ya Raila, now'o Strabag International Company, company ya Germany, yaakie lelũ wa kuma Mũtitũ wa Ndei kũka all the way mpaka vandũ vetawa Sultani, na Sinohydro maete mpaka vaa nini, vaa. Yu mũnthĩ ũyũ nĩ kyaũ kĩla tũtonya kwĩgambĩa? Uhuru nũnatwakĩie SGR. Uhuru nũnatwĩkie super highway. Yo kũya kwitũ ĩ, kwĩ kyaũ? Kĩlonzo, ũmũnthĩ ũũ ndonya ũtanĩa kyaũ ngasakũa mũndũ ũũ waku? Kĩla ndonya ũtanĩa nĩ kyaũ? What is it? Nĩ loan ĩno ya 2022? What are you telling me? Nĩ loan ĩno? Aya, na ĩndĩ Malile, just to correct you kidogo tu, nĩ kana wĩsĩthĩa twĩ na kenga mwene, nĩ kana twĩ na, nĩtwamũtavya ũw'o, nĩ kana kĩsomo kya mana kya introduce 203. 203? No, nĩ Kibaki. Nĩ Kibaki. Yes. Na ĩndĩ Mheshimiwa Kibaki was in the system. Mheshimiwa Kalonzo ai VP 208. 2007. Iwe. Yes. 208 mwene. Lakini in the government, lakini Kalonzo in the government. Yeah. Ya 2003. Yeah, he was in the government. Yeah, serikali nĩ. Na nĩnethukĩĩsya Malile. Na vo kĩndũ kĩmwe na learn. Kuma kũla kwĩ mwene nthĩ kana? No, kuma kũla kwĩ Malile. We react kwa mwene nthĩ, ti kwakwa. Mwene nthĩ. Kwonze. Na nenda kwoselela vu atiela, ndanathi kwa mwene nthĩ. Yu Malile we nena ta mwanasiasa woka wa kũ campaign. Nũndũ namũsisya na age yake, ona myaka, na no wonete ũsumbĩ wa Moi. Endete 24 years. Na namũsisya no wĩthĩwe ena o Kenyatta, endete 15 years. Na namũsisya nĩwonete Kibaki, endete 10 years. Na no wonete Uhuru, endete 10 years. Wa combine myaka ĩsu yonthe nũkwata around 59 to 60 years. Na isi syĩndũ isu ũkũneenea, ũkwĩkathĩa vaa na vinya mwingĩ, aboilĩte kũ, akanĩte mwaki. Evanga, nũndũ asu mayasyĩka, Ruto in 3 years anekwĩthĩa nũsyĩka. Isi syĩndũ isu watala kĩvu kyu ũkwasya, matali ũkũweta. Kibwezi East ndĩnambĩĩa na Ruto, ĩla ũlikile, nĩyo na establishiwe. Nĩthĩĩtwe vu president angĩ mo kĩvĩlanĩ kyu. And for 60 years, twambĩĩe Kenyatta, tũkoka vala ve Moi, tũkoka vala ve Kibaki, tũkoka vala ve Uhuru, mayasyĩka. Na yu nũndũ we nũkwenda kwonea Ruto na atũmĩtwe vaa oke kwanangĩa Ruto ĩsyĩtwa. Ruto ovisinĩ 3 years. Nũkwona akwenda ũneenea Uhuru nũnatwete expressway. Nĩngũmanya ino ila siasa matũmĩtwe sya opposition mbanu. Uhuru expressway anaminie na myaka 10. Ruto ndanesa ũnamina myaka 3. Ndwamba ũkombea mũndũ wendete 10 years na mũndũ wĩkĩte myaka 3 na ũkũka vaa ũsya kamera na ũkwaka na mwaki tomboili. Ai, nũndũ nũmanza kura kũla umĩte. Aiye, wane kwĩkala vaa na ĩtavya mwene ũla ũw'o. Etela Ruto emina myaka yake 10 wone kĩla ũkwĩthĩa wĩkĩte. Number two, yu ngũsũngĩa mwene nzĩa, ngũsũngĩa Malile ve kĩndũ matesĩ. Syĩndũ ila Ruto wĩkĩte in just 3 years, sivĩtũkĩte president asu monthe me atano. Me ana. Malile, nĩnona syana vaa kameranĩ kaa. Ĩthukĩĩsye. Na nĩsĩ nesa kwĩthĩa Mwende o team nĩmwe. Nũndũ neew'a ĩkũlyo ũvoo wa Singapore vaa. Tyo wamwĩw'a? Ĩkũlyo ũvoo wa Singapore. Nĩsĩ nĩ kyaũ kyendee kya Mwende Singapore. No wawete syĩndũ sya opposition ya weta sya UDA. No, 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 no. Kana ĩla nakwenda ũkenjelya opposition, eh? Yu. Ũyũ vange opposition. Ovatiti nũndũ ũnengete ndatĩka ndĩtye, ndikwenda matheke mũno manange nini. Malile, ketha ndwĩsĩ. Twaĩ onake vano, akũbishana nake ũvoo wa SHA. Yu nĩmakililye na nĩmaumie ku, nũndũ nĩmamanyie nĩ Na Kitaulwa ndi ũthũkũma. Ovatiti, Ovatiti. Ndi ũthũkũma. Na Kitaulwa. Nĩ nene. Interview ĩno at least ĩthĩa na kaheshima fulani. Kũwetela Ovatiti nĩ nene. Endeea, yu endeea. Ĩla tũkie vaa naku no wendie kũkima SHA, mwĩ na your team, mũtũmĩtwe mũmĩkime. Lakini mwĩsĩ ũmanya SHA nĩthũkũmaa. Nĩmwendie ũkima Hustler Fund, mwĩsĩ ũmanya nĩthũkũmaa. Na ĩkuĩte andũ almost 28 million. SHA ĩkuĩte 28 million. Ĩsu nĩ ta kĩla program nĩkuĩte close to half of Kenyans. Na nĩsithũkũmĩte na itethetye ene nthĩ. Na isu nĩtũeleanĩtye vaa. Na ĩla Ruto ũneenie ũvoo wa bottom up, nũndũ mendaa ũkengana kana ũneenia mwene nthĩ, yu nĩ mũtavye syĩndũ ila Ruto ĩkĩte. Mendaa kũneena Ruto tota ũsovetye bottom up ũndũ wathie mwene nthĩ. Housing nĩtũsyonete na market, nũnookie vaa Masakũ avingũa, athi Kamũvũngũ avingũa ĩngĩ, na vo ĩngĩ ũkwĩsa kũtembea ĩvingũa. Market isu ndyĩsũkĩtye mũndũ ta Malile anĩkĩte mboka vau. Mboka ila syũtewa ku syĩtewa nĩ mũndũ wa nthĩ. Ti sawa? Hustler Fund, Mũlile no mũkũlye ona simũ yake, ndamĩ dial, nda dial *254#. Nũndũ ndesĩ kyu nĩ kyaũ. But ve Hustler Fund, mũndũ wa motaboda ũsu ũkũweta, wĩ vaya. Ũkethukĩĩsya? Na syĩndũ ingĩ mbingĩ, from housing, from roads, italĩ isu ũkũweta, no ũkwĩtĩkĩla kana nĩ mbake, lakini enda kũtũ complain kana syakĩtwe kwake East. Syakĩtwe kũndũ kũngĩ. Syakĩtwe kũndũ kũngĩ. Kũu. But nĩma acknowledge. Wĩsũngĩa ũla ũkũkũlya. Yes. Ruto ekĩte kyaũ? Ekĩte ata, exactly. Nĩmo ngwenda kũcombine vamwe na Malile, nũndũ monthe mene na wasya ũmwe. Okay. Ũkwelewa? Wasisya vala tunaumĩte ta, na ũvoo wa prices. Eko kengano na siasa, na mwene nzĩ nĩesĩ, anowaa mũtu. Wĩna rationing. Wĩthi va supermarket, ũkwĩthĩa andũ nĩwe bando ilĩ na wĩna mbesa, wĩna ũmwe. Kũ nĩtwaumie. Prices nĩsyaumie 250 syasyoka. Dollars. Kĩndũ kĩmwe Erastus nĩwetete vaa TV-nĩ. Na ĩla nekalaa vaa katika nini ĩno, naguo mũndũ enda kwasya kũneenea ũvoo wa uchumi na taxation. Nĩmanyaa that is not a leader. Nĩneenete vaa ngakwĩa ona tuo tũkaumya Ruto vala wĩlye tũkailĩla Malile. You wake up to vala Ruto ilye vaa State House. Aneene kũkĩla, nao nĩ mũndũ mũsomu nĩwĩsĩ. Aneene kũkĩla na akethĩa, you cannot run this country without taxes. Syĩndũ imaneeneaa vaa mendaa kũtavya andũ ũvoo wa uchumi nĩ mũmũ. Lakini maneenea overtaxation. No, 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 no. There is, nakwĩa ĩ, na nĩkũkũlĩtye vaa mũndũ ũla wĩ relative wĩ nza, nzĩ sya nza, either UK kana US. Amwĩtye o payslip yake, na emũtũmĩa yake ya Kenya. Emũtavya we are overtaxed, akeka ũmũthekeea. Lakini kĩsikie kĩla mũndũ. Okay. Do it practically. Tũkwatya. We are not overtaxed. Kĩla kĩko nĩ twĩnasoete kũkũnĩwa tax. Na ũ andũ asu ma siasa matyosa. Na taxation akũtavisye vaa nani, Erastus. Some time back before mũsũngũ aume around 1923, ĩla Kikuyu, Young Kikuyu Association ya blame ya mũsũngũ nũndũ wa taxation. Na nĩkyo nendaa kũtavya mwene nzĩ, vai ĩvinda kũũ na twaumaala tũtie syana sitũ kũu, makatwĩa maĩ ũtaxiwa, makethĩa metaxiwa. Ũvoo wa uchumi, kĩla kĩndũ kĩthĩawa progressive, na commodities siendaa sing'aĩte prices. You understand? But yu mũndũ wa siasa, nũndũ nĩesĩ amina kwĩa mwene nzĩ, uchumi na maisha ni ngumu. Nĩwakwata, nĩwalaina feelings syake, nĩ kana akonewe kula. Akũka na kaindo vaa vaa kamerani ĩno etavya. Prices ila syaĩ 90s, tisyo syaĩ 20s. Na tisyo tũkethĩa 30s. Na tisyo tũkethĩa 40s. Syĩndũ sikasenzya. Now, Malile neno mbĩthukĩĩsye ka, as a leader, what you do, empower your people. Nũkwona ũndũ Ruto ũkwĩka? You put money in their pockets, matransact, makone business to make them afford. Nũndũ vai ĩvinda tũkathi ũndũ mũtendaa mũkengete andũ vaa maisha nĩ momũ. Vai ĩvinda tũkakĩtya mũkate wĩ silingi 20. Umĩte vala wĩ 60, ũng'aĩte wendete 70, tũkesa kũkĩtya maybe in 2 or 3 years, ũkalika yana. That is now what you should tell the voter. Ti kũmũkwalaina emotions syake nĩ kana akũkũnĩe kura na kũmũkenga vaa kamerani kaa. Okay. Na then you could be the president. Na kwasũngĩa makũlyo, tũkakumĩsya clips ii nĩ kwa makenga maisha nĩ momũ. You understand? Na vala tumĩte 2022, kidogo tu nimalizie. This is very critical, eh? Nũndũ mokaa kwĩkalĩla kavila tukwenda tũkenga vaa na uchumi na nini na nini, nĩ kana tũvai feelings, eh? Nenda ũsũngĩa nani, ve jamaa wĩtawa Kioko wĩ Athi River. Akũnenie kĩndũ kaseo kũmũna na akwĩa Ruto nũthũkũmĩte. Nenda ũtile kathangũ ku vala ũtandĩkĩte na kalamu, na kalamu ku mũnenge, athi ekale nzĩ, eke study yake. Nũkĩtya in every county in Kenya, Ruto ena project mũonza in every county. Mũnenge kalamu, aieke practically, aandĩke kĩla kĩndũ. Mũonza kĩla county? Kĩla county, Ruto ena project mũonza. Syĩvo sya ambĩa vaa Ũkamba. Masakũ. Ĩla walikile kĩndũ kya mbee amũvingũĩe Open University, isu nĩ project yake. Ĩ vano nĩranĩte, nĩneekie graduation last year, na nĩendee. Nũnamũvingũĩe housing, true or false? Syĩnavingũĩe vaa nĩso mwĩ vaa? True or false? Nena ũsũngĩe. Manavingũĩe. Ve market ĩnavingũiwe vano. Ĩvo, ĩnavingũiwe. Mũtitũnĩ. Yes, yes. Ndatalĩ. Wĩva? Na Thwake Dam nĩendee. Na Thwake Dam yĩ Masakũ. Nĩ ĩkwatĩte Masakũ, no, ĩkwatĩte mũonza kĩla county. Thwake Dam ĩkwatĩte counties ino syĩ itatũ syonthe. So ya kũma ĩka benefit the nini? The three counties. Nũkwelewa? Woka Kitui the same. Stadium twĩnayo, market twĩnavyo, talĩ nũkũnĩte, syayo nĩsyakĩtwe kĩla kĩndũ. But yu mũndũ ekala vaa enda kũkwĩa Ruto vai kĩndũ ĩkĩte. Na umwe na nzi ũla tũkwenda kũĩvya yu. Ketha ti mũĩ, ata amina ũtavwa nĩ Malile, na ũndũ ũla maanza kula ĩmwe ya Ruto vai kĩndũ ĩkĩte. Akwĩtĩkĩla. You understand? Sawa. But Ruto nũkũnĩte syĩndũ mbingĩ. Mina Joseph. Ve mũndũ ũngũlilye, yo twenda Kalonzo oke serikalini nĩkĩ? Ĩĩ, sũngĩa ĩsu ya mwisho. Na nenda kaa ona Malile ambĩthukĩĩsye. Vala twambĩĩe ũtongoi wa Kenya 1963, twĩthĩte na kabila ilĩ syĩ ũtongoinĩ. Ekũyũ makwatanĩtye na Kalenjins. Na Ruto nũkũyũ clear 10 years. Amina 10 years, wongelea 24 sya Moi, methĩa mathi myaka 34. Wongela sya Kibaki 10, sya Uhuru 10, na ũkongela sya Mzee Jomo Kenyatta 15, methĩa mathi 35 years. Isu combination yoo nĩ 69 years. Ti sawa? Nĩkũlyo nĩ, na isu nĩw'o woni wa Ruto namũsisya. Nĩsĩ ndanesa ũkĩweta, but I can see. Isu nĩyo focus yake. Twavika vaya 2032, Ruto nũkwenda ila kabila sitekalĩla kĩvĩla kĩ sinewe mwanya wa kũkĩkalĩla. Akamba yu. Akamba vu nĩvo tũkosea mwanya. Ose Mũkamba, ose Mũluya, kana o Mũkosti, kana o Mũjaluo, amailĩle at least new blood, andũ matekalĩla kĩvĩla. And that is the focus. Na tũkoka vana. Ũmwenda Kalonzo o Itwenda Kalonzo ĩ. Akasumbĩka 2032. Itwenda Kalonzo ĩ. Kalonzo ĩ. Ruto umala, Kalonzo nowe face ĩla twĩ nayo katika political arena, ũtonya kwoselela kuma vala ve Ruto. Na andũ asu melĩ, ve ũndũ matonya ũthũkũma Kenya ve ĩmwe. Okay. Nũkwelewa? That is now in 2032, not 2027. 2027 kĩvĩla kĩĩ kĩ vacant. You understand? Nũwetie kĩu. Na still ngũsũngĩa ũvoo wa goons. Ii makwasya syĩ ũtũmwa. Ve mũndũ andĩkie kaĩndo kau. Goons. Nĩkwĩie ĩvinda nĩyo ĩkĩe ũtũsũngĩa. Nĩwĩe Kiunjuri akũneena we mwene, anaumĩte kambu ĩsu yo ĩ opposition. Na nĩwĩsĩ ana ala andũ agenda yo makwasya, malika makomolanga nyũmba isu sya housing tũneenea. Yĩzia. Nũndũ kĩndũ kĩla Gachagua aneena, ndũkyumya mũnukanĩ wa Kalonzo kana wa Malile. Nũndũ isu nĩ timu ĩmwe. Kwoou imaanisha vala mendaa kũnywa kyai mekala nthĩ nĩmo masyaa, ĩla makosa kĩvĩla agenda yo number one nĩ kwamba komolanga nyũmba. So that is your voice. Aya. Andũ asu tũnatwĩkie kana nĩmo mesovesyaa o goons. Na si, methi nasyo. No, kũu ti serikali. Ti serikali. Ningĩ George anaumbũlya siri isu syonthe. Okay. Kwoou ũsu ũkũlye, kũkũlya kwa mame. Ano nĩmo goons. Na nomo mendaa makwĩkũnĩa mĩthumbi. Na ve tear gas yaĩtwe sukulu, kanisanĩ. Tuonie video. No, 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 no. Tuonie visa. Saa ingĩ Erastus, na kwĩkala, naku no tuonie video. Kwĩkala tu opposition. What happened? Aye, tear gas. I'm a journalist. Nĩtuonie visa video. Tear gas. We heard the story. Ovatiti, Ovatiti naku. Kwa hivyo ndolea. Na nambe kwele, nyumbĩthukĩĩsye ngwelesye Ovatiti. Tear gas ĩkekwa vaya nza. Ndĩlea ĩkekwa vaya nza. Yes. Nũndũ yũlũkaa ta nzeve. Yo yetwa va? Ĩkĩtia vaa. Yetwa compound-inĩ yĩva? Ĩkisyo na kunza mokitĩa. Kũu ti compound-inĩ ya kanisa? Ti, otwasyo netha nĩ compound-inĩ, nĩ taku fence-inĩ. Nũndũ nĩ kaũendeisye kũ. Twĩkasye twasye yekiwe kanisanĩ. Ndyaiswa kanisanĩ. Nthĩnĩ. Kanisanĩ nĩ nthĩnĩ. But vala yekiswe, nũndũ nĩ nzeve. Tear gas nakwĩai. Ona ĩkekwa vaya nza, yũka ta nzeve yatũkitya vaa. Okay. Tũkambĩa ũkoo. Aya. Kũtwĩtĩkĩlani. Lakini ekai kwona ĩ, ta yekiswe kanisanĩ mathambaũnĩ. Kũu nĩ mũkaa kwanangĩa serikali for no reasons. Na no ũseo tũkethĩa truthful, eh? Ona ethĩwa no tũkwenda ũkengana Malile, tũsisye limits. No. Ngũmine, eka nĩmine na kaĩndo kaa ka Singapore. O kaa ka Singapore. Nũndũ mwana nũkanenie, na saa ingĩ no tũkũlanasya makũlyo na Mũinde twauma ala vaa yu twauma on air. Amũkũlya, "Ĩ, Mũinde, ta analyst, how do you analyze developments?" Nũndũ number one, wasya steps ila Ruto wosete, na syĩndũ ila ũkwenda ũtwĩka. Na nĩyo kĩtumi ũkwona namakũlya vaa monthe, namea, focus ya Ruto nĩ different, ũkwona metheka nũndũ maisĩ. Ngũie, ana ala andũ methĩawa mailile syana kĩlasinĩ syĩkalaa kũya ĩtina. Mwalimũ akwĩsa ũsomethya na makuma ala matesĩ kana mwalimũ nũlikile kĩlasinĩ. Ruto ena focus ya kũsovya term yake ya 10 years, ethĩa asovetye 28,000 kilometers. Ti sawa? For 60 years, tũsovetye only 28. Nĩyo kĩtumi ve Ruto athi asyai, e different mũno na andũ angĩ. Na performance yake ĩthĩa ĩnene mbee wa kĩla mũndũ. Nekwatya kĩu nũwetete. Nĩnĩwetete, tyo ngasya ĩ. Wasya 28 for 10 years, na kũkombea na 22 ila syĩkĩtwe for 6 years, that is a plus. Wasya nyũmba ila wakĩte, stadiums ila wakĩte almost every county. Oyu vai county Ruto ũtaraisĩte stadium. You know that. Ĩĩ, nĩnũkwambĩa very soon. Ĩĩ, katika program nĩyetetwe ya Kitui nĩnaminiwe. Ya Makueni. Makueni no yetetwe. Nĩwĩsĩ thĩna ũla mwĩ naw'o ĩ, na ĩla ũkwona ngũkwĩa. Aye, nĩwĩsĩ twĩnena fact. Masaku ve stadium. No naisye no kũreform. Makueni yĩvo. Makueni no naisye. Lakini ndweka ũtwĩa syĩvo kĩla county ĩndĩ. Wasya county ila mbingĩ na ila atongoi moo mavũthie tene focus na kũthũkũma na national government. Nũndũ vena fund yũkĩte ĩkwĩtwa National Infrastructure Fund. Na ĩsu, i resources syĩkĩwa vu, syĩthĩa sithi kĩla vandũ. But o mũno wetũma ta mũtongoi ũthi ũkapche. No, yĩsĩ, yani national cake nĩvikĩa ũla wĩ vakuvĩ wĩ mesanĩ. Aya. Nũndũ atongoi aa maitũ mekwenda ũthengee. Ala me vakuvĩ mathengea mekwata tene. Stadium ĩ ti yambĩtwe nũndũ Ruto nakwenda ũmĩseũvya. Ĩ katika pipeline. Na eyũmina term yake maybe ya 5 years or maybe 10 years, ĩkethĩa ĩ nzeo ya Watũmĩa ndatĩka mbingĩ mũno, Kilonzo. Na ngwasya, asante. Neka numalile. Thank you. Mwinde. Kilonzo atũmĩa ndatĩka mbingĩ mũno. Na ĩla twasoma, ĩvinda twa kĩlasi twanewa mathangũ ma mũtiani. Ũtanambĩĩsya kũandĩka ũkona mũndũ e page ya katatũ. Na we ndũnesa andĩka ĩsyĩtwa. Ndũnesa andĩka ĩsyĩtwa. Ese Kilonzo atũlikĩlya vu. Atũlikĩlya vu. Lakini nĩasya, ĩla weethukĩĩsya maoneni ma ene nthĩ, syĩndũ ingĩ saa ingĩ ũvũngũ wĩ vinya kũtetea. Na nĩasya, mwene nthĩ no wene kyu. Nũndũ asya comment syonthe ila syũkĩte nĩ kũneenea ũvũngũ. Na ũvũngũ nĩ mwingĩ kwa ngalĩko ĩno ya silikalĩ. O Kilonzo nĩasya, Kilonzo na mũnene wake me kĩmwe. Kĩu, ona ene nthĩ nĩmene kyu. Nĩasya, kwa ala ma Azimio, nĩasya ene nthĩ no meũmũnenga comment makamwĩa. United Opposition. Oh, United Opposition, ti Azimio. Ti Azimio. No Azimio tu. Comment ĩyo sya mwene nthĩ no yũkwasya, pe nĩmekuwa nzeve vandũ. Pe vandũ meiwa nzeve. Na no ũseo mũkasia nzeve ĩsu. Siasa sitũ sya Kenya nĩ relevance. Twasyoka ũvu ĩtina, ĩla Mheshimiwa Ruto waĩ deputy president, nũndũ nakambĩnĩie. We akambĩnĩie throughout. Kuma atw'ĩka deputy president. Na alany'a nzĩa yake ya kũtw'ĩka mũsumbĩ tene. Na wasisya kĩla ũendeesye oyu, nokyo ũendeesye. Nĩasya ĩla ũkie kũu kwitũ Masakũ, ta yu wasisya ũndũ nookie. Nĩyo ya kelĩ ũkie na ona ngavana atevo. Ona kũtw'ĩka ngavana ndevo, nĩũkie ĩngĩ ya kelĩ. Anaiva ĩla kũnataw'a kula, nĩwoka ĩngĩ. Kĩla kĩũmini, na ve o kĩndũ nawetie nĩasya ĩla ũnaĩ kĩĩmanĩ. Anaisye we nĩwe wĩtwaa kwa mwene nthĩ. Ndatwaawa ĩ mũndũ. Na ĩsu nĩyo strategy ĩla ũendee na ũtũmĩa. We nĩwe wĩtwaa kwa mwene nthĩ. Ũu wasisya, wĩvanyo wa Ruto, wa Mheshimiwa Ruto, nĩwe wĩvanasya we mwene. Ndatũmĩaa broker vaa katĩkatĩ. Na kĩu nĩ kĩndũ, ĩsu nĩ strategy ĩmũtethetye mũno, nĩyamũtethisye ĩla ĩngĩ, na nũendee na ũmĩtũmĩa kwa nzĩa o ya ĩũlũ. Nĩasya, ona kau Kilonzo nĩwaweta ngewa ya Hustler Fund yĩkw'o. Nĩasya yu vai mũndũ ũkũetewa ngewa ya Hustler Fund, andũ meya ngewa ya Nyota. Ona kau Nyota yĩ under Hustler Fund. Lakini wasisya ũndũ ĩthyũũkĩtw'e nũndũ Mheshimiwa Ruto ũmyosete personally. Nĩyo vehicle ĩmwe ũkwete ũtũmĩa nĩ kenda avikĩe andũ aa metwa Gen Z na Gen Alpha. Tũvesa tu, o, no tũnini, no twa project, lakini nĩtũtonya kwĩtha na impact nene mũno kĩsiasa. Nũndũ wa kwenda kũna siasa. Kwoou, ketha nĩmwenda ũcompete na Mheshimiwa Ruto, United Opposition, no nginya mũsie strategy yake nĩ yĩva. Na ũndũ ũmĩtũmĩĩte. Na ĩla kwĩkwa kwa strategy, ĩla mwona strategy ya opponent, asũngũ masya nĩmamanthaa strategic response ĩkũanana na kĩla opponent wĩkĩte. Na o ndiwete na nĩwetete wa mala maingĩ. Kĩndũ kĩla kĩ kaũ na kĩndũ kĩ vinya mũno na mistake ĩla andũ matonya kwĩka nene mũno nĩ kũ underrate opponent woo. Na United Opposition nĩmekwĩka ta mekũ underrate opponent woo. No nginya mũkadeal na opponent wenyu kwĩanana na vinya wake. Na strategy syake, ĩthĩwai mwĩ careful, mũisome na mũielewe. Ketha nĩmũkwenda kũdeal nake. Na kwa ene nthĩ, feedback ĩla tũkwata kwa ene nthĩ nĩ kana nĩmesĩ kĩla kĩendee. Nĩmesĩ mathĩna ala mekw'o. Ketha no project sikũwetwa mathangũnĩ, nĩmesĩ sikaa syĩ ground kaa ii ground. Kwoou ene nthĩ ala twĩ namo ti andũ atũndũ, nĩ andũ oĩ, ona kau Kilonzo kamasomethya, amasomethya mena ũĩ woo. Kwoou me able kũkombea ũĩ wake na ũla woo. Kwoou tũsisye andũ asu twĩke, twĩthĩwe namo. Okay. Na ndimina, nĩasya, nũndũ sukulu no iũvingũa na naisye, nĩo nzamanĩ sya sukulu, asyai na andũ ala mwĩ na syana, twaai sukulu, nĩasya, oyu report ĩla ĩkw'o nĩ kana response yĩ nthĩ. Na ĩsu nĩla twĩta, nĩwe barometer ya Kilonzo maĩlĩte ũsoma, makasisya nĩkĩ asyai mekũemwa nĩ ũtwaa syana sukulu, ketha uchumi wĩ mũseo ũndũ mũkũtũtavya. Nũndũ wĩthĩa syana mbingĩ mai, na asyai aingĩ mai na uniform, mai na 2000 sya kũĩva sukulu, lakini inyw'ĩ andũ ma UDA mũkwete ũtwĩa uchumi nĩ mũseo, lakini ka ground, uchumi nĩ mũthũku. Okay. Kwoou, o kwa asyai mũtate ũla mũtonya, o kwĩna mawĩto ala twĩ namo, mwĩkaime syana kĩsomo, itwawe sukulu. Thank you. Ĩ, asante. Na ĩndĩ Malile, masaa metũ tũvikya vau, maũndũ nĩ maingĩ tũtonya ũneena, ĩndĩ nĩ saa 6:15, nĩkwatĩ nĩw'o, nĩ saa 6:30. Nĩngũyatuka ndatĩka ĩmwe ĩmwe, ndeto sya mũthya, tũmine. Asante sana, ndatĩka ĩmwe peke yake. Asante, Erastus. Asante sana, ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma TV yitũ ya Mũtongoi TV, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmwatũma messages mbingĩ, na syonthe nĩsyĩkwonany'a kana kwa kweli nĩmwĩw'a ndeto ila twaneena sya ũtao, sya ũthuthyo, kana nthĩ ĩno vala yĩendete nĩtwaĩtwe naĩ, nĩ lasima tũmĩvĩndũe. Kwoou tũtetheanĩsye nĩ kana tũmĩvĩndũe, na nditavya andũ ma Kibwezi East, nĩtũkwĩtha twĩkwatĩanĩa maũndũnĩ maingĩ nĩ kana tũhakikishe kana kĩsio kitũ kĩu kya Kibwezi East Constituency, kura ila ikauma vu, 100% iketha syĩ sya Stephen Kalonzo Musyoka. Thank you. Nĩ mũvea. Watũmĩa second. Thank you. Kilonzo, ngekũwĩka nesa. Ĩĩ, eka nosye, nĩngũneena ĩngĩ kana nĩko mwisho, na ĩĩ, eka nosye kamana maximum 1 minute. Okay. Kana nĩtũngĩe mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya mũvea nũndũ wa kwosa kamwanya kau kũtwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ ngũmũkũlya kwa ndaĩa, debate ya mũndũ kũneena ũvũngũ na ũla ũw'o, no twĩsĩ ene nthĩ still mo wĩ woo. No ngwenda wose mwanya. Na ndikwenda wĩthukĩĩsye mũno andũ ma siasa, kana ũtwĩthukĩĩsye mũno. Osa kalamu na vala umĩte, ũsisye syĩndũ ila mũsumbĩ ũendee na kwĩka vu kwenyu. Syandĩke nthĩ syonthe, approve syĩndũ ila syĩkĩtwe. Na yu ũkwĩĩta mũkutano wĩkũlye, yo no tũthũkũmĩte nesa kana tũthũkũmĩte naĩ? Na ũkwĩkũlya ĩngĩ, yo syĩndũ ii ũtwĩkĩte ĩ, syandĩkĩtwe nĩwe ũkete, na syalĩle kwetwe na ala angĩ maaĩkw'o nĩkĩ for 60 years? Thank you. Lakini we nũsietie for 3 years. Na twauma vu, tũkesa ĩ kũkomana twĩkombe tũkũlye, we nĩ ũla wakeng'anaa ĩla wekalile vaa ĩkũmbĩnĩ? Asante. Thank you. Mwinde. Nĩasya nĩminia na mbaĩ ĩmwe yetawa mbaĩ ya Isacha kwa ethukĩĩsya. Nĩasya mbaĩ ya Mũkamba, Mbivilianĩ, ĩla mũsomaa Mbivilianĩ, nĩkũandĩkĩtwe ĩũlũ wa mbaĩ ya Isaka, na nĩ mbaĩ ĩtalĩtwe ta yaeleiwe nĩ ĩvinda, na yaelewa nĩ mavinda. Kwoou ithyĩ o ta mbaĩ tũelewe mavinda, na tũielewe mavinda ma siasa, na tũielewe mavinda ma kĩla kĩendee kũũ nthĩ. Nĩasya kwa oyu, ala mwĩsĩla supermarket, ona kau Kilonzo metwĩa mũtu wĩ nthĩ, mũtu nĩwambatie. Nĩasya neethĩa wambatie na silingi kalivu 15 kana 20. Mũtu wa mbemba wavika silingi 165 ũla wĩ nthĩ. Watwĩka 260. Nĩ silingi 165 ũla wĩ nthĩ. Lakini ũla wĩ market waĩ 260. Nĩasya ngwĩte ũtavya ene nthĩ. Na ndeto sya mũthya. Aikĩtomina. Nena ndatĩka ĩmwe. Na yũkĩtothela. So, watwĩka opposition. Ĩĩ, na nasya kwa ene nthĩ, ila ngwasya tũelewe nĩ mavinda. Ala mwĩ na lĩu, na ala mwĩ na syĩndũ sũvĩai. Mbua nĩemie kũndũ kwingĩ mũno, ona kũ kĩĩmanĩ kũla tũkwataa lĩu. Nĩasya ti Ũkamba wĩ w'oka, nĩ kũndũ kwingĩ. Kwoou tũelewe nĩ mavinda, na tũyĩvanga. All right. Kwĩana nũndũ mavinda mailyĩ. Ĩĩ, asante. Nĩ mũvea, na ĩndĩ atongoi ti mũvea nũndũ wa kũka. Mwanya witũ kana masaa mea tũvikya vau, tũikie koma, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendee. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtambĩthya naitũ na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Nĩnĩsĩ kwĩ andũ aingĩ methukĩĩsya Mũtongoi FM, na ala masyaĩĩsya Mũtongoi TV, na andũ ma mĩtandaonĩ inyonthe, nĩ mũvea nũndũ wa ũtambĩthya naitũ. Na ĩndĩ tũimina ũketha weew'a wakosewa nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala twĩ namo, nĩtwĩtye wekĩo. Nũndũ ii nĩ siasa na syĩthaa siilye ũu, no wĩw'e Malile ũndũ waneena, ũyĩw'a. Nũndũ we nĩ wa ngalĩko ya ũlei, ũyĩw'a ndanakwĩanĩĩsya. Ũkew'a ũndũ Kilonzo waneena, nũndũ nĩ wa ngalĩko ya silikalĩ, ũkew'a ũsu ndanakũna nesa. Na ĩndĩ ũkew'a Mũinde, maybe eeka ngalĩko ĩmwe, nũndũ wa maũndũ ala mevo ma kĩsiasa. Lilikana twĩthaa tũineena maũndũ ala mevo nĩvo wĩthaa analyze. Kwoou siasa syĩthaa sili ũu, na etha nĩw'a wakosewa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩtwĩtye ũekeo. Na mũvea ũngĩ wĩ mwanya nĩ kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, evo director witũ ũla nĩ Lois Mũthama. Ngalĩko ya TV na ngalĩko ya Mũtongoi FM nĩ Meshack Nzei wa David aĩkĩĩthye kana Mũtongoi FM nĩmwakwata ĩkũmbĩ ya siasa ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ mũkũni wa visa vaa studio nĩ mũndũ ũnĩtwa Sam Mbengei, na ĩndĩ mĩtandaonĩ Facebook na YouTube, ũla waĩkĩĩthya kana nĩmwakwata live streaming nesa etawa Joseph Kĩtheka kana Ndongoi, na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kĩtwa. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa, twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ.